Bawipa kan Pathian, na Thiang Thlarau in Pathian na sinak na fale kan sinah van i langh law rian ṭuan ko tiah zaangfah kan nawl. A ngeih bawm hna law a chim rak ka bawm ve. Bawipa, nangmah lo in cun fian khawh a si lo. Nangmah lo in cun kan chimmi hi minung thinlung thlarau nunnak chungah rian a ṭuan kho lo. Curuangah bawmtu Thiang Thlarau bawmh kan hal. Jesuh min thla ka cam Bawipa Pathian. Amen. Sehlaw atu zanlei kan van cawn dingmi hi keimah nih cun a biapi ngai tuk ah ka ruah le tuchan zumtu pawl i khamhnak kan co ko nain kan dingfel lo tuk. Laimi pumpuluk ah dinnak mangṭam a tlung ee ka ti. Kan dingfel lo tuk mu. Kha ruang khan dinnak thawngṭha a chimmi zong hi keimah nih khin mi phungchim ka ngeih tuk lo ruang zong si lai i ka thei kho tuk lo. Le piangthar miding fel tukmi nih kan co dingmi thluachuah cu miding fel lomi nih co phung a si lo. Le phundang in pakhat tein kan van chim ta lai i miding felmi hi miding fel lomi nih an rem tuk hna lo. Joseph cu unau pahleihnih an si le a hniang chang a si, a din fel tuk tikah a nu le pa a pa nih a dawt tuk tikah a unau dang nih an rem lo. Israel mi hi a ṭhin kan ci tuk hna nain ṭhin ci ding um lo. Anmah nakin kanmah hi a lian ngan deuh bik a si cu. Annih cu biakamnak in Pathian a thimi hna si, kannih cu zumhnak in fa sinak Pathian pennak ah chunglut-mi kan si. Le Israel mi hna cu an naupa hmanh a zuar ngam bakmi an si cu. Kei cu Israel mi upat awk ka thei hna lo. An ṭhat lo tuk caah Muslim nih an kulh hna i nihin ni tiang voikhat hmanh i nuamh an nei bal lo. Muslim nih zeitik kan thah lai ti lawnglawng si ko. Ruang te chim an ngai lo tuk. Le kha cu ka chim duhmi si lo. Joseph cu Genesis a ngan 37 nai thok i a donghnak te nai thok i thumriat khin a kal thluahmah tikah Joseph kong khi thlacam bu tein rel law eh Thiang Thlarau a pemmi cu ṭah lo awk ṭha lo. Voi tampi ka rel ka mitthli tla zungzal ko. Joseph cu a unau nih hmailei ah a hmai in kun te lai nak ding mang kha a manh tikah a unau pawl nih na hmai ah kan kun kho bal lai lo, nangmah mang manh thiam pa an ti. A pa nih ka fa na mang hi hmailei na pa innchungkhar khar hi na hmai in kun te lai ti na duhnak ma si tiah a si nain ka fapa mang hi mang sawsawh si lo ti theih a ruat peng ti. A unau pawl tuu an conghnak ah a pa nih va zoh hna law na u le an dam maw a ti lio ah a lang bak in an hmuh i mangman thiam pa kan thah lai ti si ko. An unau bak, an thisen khat bak. Kei cu Israel pawl a ṭhin ka ci kho hna lo timi ma si cu. A va kal tikah a angki an phoih ciammam i a ṭah bu in tikhur an thlak. A unau pakhat nih khan ee hi a nunnak khamh a duh caah kan naute pei si zeidah a va thial zeidah kan miakmi um kan zor ahcun phundang in tangka tal kan hmuh khawh dawkaw a ti tikah an va chuah ṭhan i a ṭap lengmang nain ee ka pa nih celh lai lo ee nan naute ka si ka zuar hlah u law a ṭah bu bak in an zuar ko. Hihi ngeih sawh ding si lo, nangmah kha i siter hmanh a fawi lo. Cutikah Potiphar innchungkhur khar Pharaoh bawi pakhat zum lotu sin bak ah va phan cu. Sal rian a va ṭuan ciammam i an duh lomi vialte a tuah dih. Pathian nih a ka hmuh ko ti kha a lungchung um cu. A dingfel tuk lawmmam i Potiphar nih zeiti nangmah kan sal rian na ṭuan ruangah na Pathian nih kan innchungkhar thluachuahnak pek ti. Vawlei cung bia hin cu ka uar bakmi si cu. Nangmah keimah kan umnak poah zum ka hin kan cawn ti lai. Zum lo tu man nih hi pa zei ruang dah hi din fel khawh. Na rianṭuannak kan rianṭuannak cio ah zumtu mi ding fel lo cu boss te hmu ngan an fel tuk, boss te hmu ngan lo a chong khu tuk cu piangthar mi hrokhrol ka timi kha mu. Cucaah Joseph cu a va fel tuk caah Potiphar nih nangmah cu kan zum tuk caah ka innchung ummi thil vialte tonghthamnak nawl kan pek dih. Bible nih Joseph cu kum le sarih tlangval no te ti a mui ai dawh tuk ti. Potiphar nupi nih a duh tuk caah rak i ihpi law ti a lem lengmang. Joseph nih zeiti Pei mu ka bawipa nih hin na innchung ummi thil vialte tonghthamnak nawl a ka pek dih, nangmah tongh cu a ka senh lo, kan tong kho lo ti. Rak ipi ko tiah a lem tik angki bak an tlaih cu. a zaam tak bak. Potiphar hong lawi tikah zoh hmanh na zumh na bochan tukmi pa nih ihpiak timi ka duh lo angki tete ka thlei ko hi ti. Potiphar hohmanh nih kan nupi le tongh kan duh lo. A ngawng cik ding a simi thong bak a kuat ko cu. Yuyu thong a kua lo. That bak uh ti si ko cu. Joseph nih hin mu ka bawipa ka hnih ka khat ka thum tein biachimnak nawl ka pe ta a ti lo. A ka sertu ka pa nih vat va a ka hmuh dih. Minung menmen li chim ngah lo. Zer ngah lo Pathian nih a kan hmuh dih. IP sin lo tuchan tuchan zumtu sile sile te taza cuai zei kan hei rel lo khawh ning khi. Taza kan cuai hna nga le kan sung ah cun khi a sang deuh kan hlan peng kala cu atu hi ka zong ah si ko cu. Khrihfabu hmanh do Indiana taza ni cuai dengmang kho kan buai tuk kho. Ah kharuahar khi kan si cu. Zum lo te kan i dannak da um huha lo cu. Atu zong kan Kawlram kong hrang kan thei ko lo khi. Kharuahar si. Kha van chia ta si lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih an ka thah lai ti a thei ko nan vancung ralkap zong au hna lo. Awn au lo tein tufa bantuk tein a zulh hna bantuk khan Joseph cu thong chung a va lut ve. A unau an um lo. A pa nih a dawt bikmi angki fualpi i unau lak a dawt bikmi si cu. Zeiruangah a ding fel tuk. A unau pawl nih thil ṭhalo an tuah tik ka pa aw, ka u le nih thil ṭhalo an tuah ti a chim lengmang cu. A dawt chin lengmang ti a hnah chuak chin lengmang ve cu. Cu pa cu mitthli he thong chung va kal tikah thong chungah khin ti an duh lomi rian zong a ṭuan dih kha nawl ngai timi si cu. Zum lo tu hna thong ah khan dawk an duh lomi vialte sal timi cu a duh caan it kho lo a duh mi ei kho lo. A bawipa nih thu dir it ei a tuah dih hi ka huam lo ka huam ti nei lo. Nawl ngaih nun kan cawn ah tlawmpal ka chim cang kha. A va um tikah cun zoh hmanh. Tlawmpal aw thong a tlak ṭi hawi siangpahrang wine petu le changreu petu kha siangpahrang lung an ton lo caah thong an rak tla ve i zingka an van thawh bak ah pakhat nih amang a van chim tikah cun a tawinak chim ko sile ti na mang hi hi nu ni thum ah thong na chuak lai i na rian ṭhing ah na kir ṭhan lai siangpahrang sinah cu ruangah ka phil te hlah mu ti pakhat hong tho ve i a ṭhatnak le a lehpiak ko ti hmuh tikah amang a van chimh ve cu nang cu na hngawng cik a si lai ka phil ti ai toidor tuk miding fel hi aw minung nih hechet cawisan kan hau lo minung cawisan hi tlak tuannak a hau lo ani kha thong chung tiah dingfel tuk in a va um tikah siangpahrang nih mang a manh i an ram mang lehthiam vialte doihthiam an chuak dih an let kho lo aho leh dingah bawipa nih sia Joseph leh dingah kei zong hi mang ka leh ka thiam ngai bi cu aw ka nupi mang le ka mang ka leh mi cu ai luai kho lo le a zai Hakhan pakhat nih ca kuat cu Sapa mang na lehnak kong ka na chimmi ka rak ngei i ka mang hin na ka leh piak kho hnga maw atu tiang ka thi ko la ka thi la tiah ka ruah ti aw kai man lo tuk le caan van tial lo ka van in leh la aw ka ti le a van tial le na mang i thihnak mang si lo leiba na nei na lungre thei tuk ka ti le a tap ko cu ka thi ru la ka ti ci te ti na mang i thihnak mang si lo hi tangka lungre theih tuk nak na nei hi ka ti ai ai lawm than mu Norway ah aw nutung no te pakhat nih hitin a ka ti hoi cu mang le zong cu ka thiam le thiam lo thil cu a le zong let bal lu su nan Pathian kan zaangfah le mang le her a leh khawhnak kan pek cu amak lu maw Pathian fale hi ani kha tanghra i i Hakha rak awng cia mi a awnnak phone number zong ai chin chia dih cu mu zapa biahal kan duhmi le ka mang le hau mi cu ti ka mang ah hin camin puai ka phi zung le ka ong bal lo ti Tanghra le ka ong cang fawn Hakha ziah kawn khawh hnga lo ka ti ti. Ziah na mang cu le ol tuk tung ti zeitin thil pa ti. Bawipa nih ngaihthiam ding an pek na ngaithiam bal hna lo caan puai na sung zungzal ko hi. Dawt ding an pek na daw kho hna lo caan puai na sung. Si ko lo maw? Tap ko cang. A van ti than a mitthli ai hnawh pan sazapa pakhat a tang rih ti o van chim ne ka nau ka ti le zeiti ka fale na hmu ko hna lo maw ti hmu ka va na hmu ko lo mu ti ka mang ah pa kai duh lang le kai chang an ka thin hang tuk ti aze na mang le olmi ti pe na rak man nai ka ti Pathian nakin tangka hi na duh deuh hi si ko lo maw ti aw si ko ti hlawhhlang na si ko hi Hi tu hi cu a thuk deuh le nan phan kho lai lo nan mah zong theng no. Pathian ah tangka duh deuh mi lawng te nan si so. A cheu lawng cu Pathian nakin inn nan duh deuh. Cheu le bang cu ṭhak lianpi khi Pathian nak nan duh deuh. Kha pawl kha cu nan nung ve ko nan re thei peng kan nih pawl cu Pathian nak an duh deuh mi kan nei lo. Hi bantuk cu nan phan kho tuk lai lo na khan nanmah level cio salak ti kha mu a ṭap ning hi mu cu hna an fale bang cu ti ngakchia tete pahnih cu chan hrawng hra pa an mitlang ka tlawmpal ve ni riam cu tumbul hi ton ve cu aw Europe lei cu an nu le an pa nih an fale khi an thi hna nih an kawn mek hna zong khin te sianginn ah an rak hal hna le ka nu nih ka khua ka mek an fale chu hna cu aw an rak buai tuk tikah fa zohkhenhtu nih an fel lo tuk hoi tikah Laimi vialte nih sawm dih i cozah sin an nawr. Kan nunphung ai lo lo caah si kan dawt tuk nan mah fa kan dawt deuh ve. Hiti nan kan chuhpiak kan duh lo ti si. Tikah cun an hnu cun chut duh ti hna lo mu. Le ka van chia ko si lo ti. Tumbul nih ton caw ka holh lo ka. An pahnih an i ton cu. Tlawmpal ka hong dir le nu man nan si pa te pa an ti. Zia pa si mi nih tumbul pahnih te nan ton ngakchia nih Bible ka van kau ciammam le pa nih nu thil thuam ah tuah awk si lo pa nih nu nih pa pa thil thuam ah tuah awk si lo Pathian ca fihnung a si ti nan hmu lo maw ka van ti ciammam cu bia ka chim a dih bak ah huam sam te ne phoi ne phoi la pahnih hnawm bawm an sen cho anu a tap chol hi tumbul tonnak ding kan hei buai khawh ning an ta ning an na kho vi rih hau tumbul cawk rih hau ti a a pa hin kan mitthli he ti hin kan cawk ti cu nang na ca hi fawi khawh ning kan ni vial thi kan i tim ti cu le ma a ruang cu ti bawlung chuih thiam tuk mi pa kha amit ka te ka tlang ti a dau ti su tumbul pin hi ai ton an uar tu na kha ta tu an duh ve ko cu a kumvui ka va kala an kho zong pit dih cang le ka kha ngei nuam bantuk ka van chim le ti Joseph kha an ram siangpahrang nih mang a mang kha khuaruahhar um bal lomi mang a manh ca khan an let kho ti lo tikah ka philh te hlah mu a timi pa nih khan e Pathian hmai le minung hmai ka palh cang ka bawipa thong na rak kan thlak lio khan Joseph nih ka khan Judah tlangval pa te ka khan um ko le amah nih kan mang kan leh piakmi kha a hmaan bak nau ah cun a leh khawh ko lai ti an van auh tikah hmurhmur lai a van a van i vei tikah a van i thlen tikah a hong i a tawinak in kan chim si cun siangpahrang na mang cu ka chim law Bawipa nih lehnak kan pe si ti tikah a mang a van chim tikah na mang hi mu ti zeitluk i eh, zeitluk din fel lo bu pin lo bi tete tuahmi bi ning kau ning kau ning tuah a rawl a vui tuk lai ca um bal lomi rawl a vui lai ti kum sarih a dih bak ah zeitluk lo kau tuah zongah zeitluk i zuam zongah mangṭam thihnak mangṭam tlung lai Egypt ram ah ti cucaah cun siangpahrang na ram chungah mifim thim hna law rawl tampi a vui le rawl tampi a khon lai mangṭam in nan thi lai lo ti cu tikah siangpahrang nih zeiti ka fa Joseph Egypt ram pumpuluk ah ka mang a let khomi an um lo hihi hi rian hi nangmah lawng na ṭuan khawh cu rian cu nangmah kan khat Rawl vui lio Pathian nih fimnak a pek tikah rawl a khon ciammam i a tam khawh ning khi. Mangṭam nih a van din hna tikah a zuar in van zuar tikah siangpahrang nih ai lawm chin lengmang ai lawm chin lengmang ṭe dung a pek cang amah changtu a chiah. Amah min kun an lut an chuak a li a min a lian ngan tuk. Siangpahrang nih ai bochan cemmi ai cang. Siangpahrang changtu bak Bawipa nih chiah. Thi seh ti zuarmi pa kha cu ruang ka ti zeitlak ti tawn kei cu mu ti mi nih nehsawhmi thlanglamhmi si hi ka duh tuk ee a phen ah kan sual ruangah si loin dingfel te kan um ruang i nehsawh thlanglamh soiselmi si cu thluachuah nganpi in kan hngah ko cu hi cu ka co bakmi thluachuah si le cu tikah kan i cawisan lawng kan duh hi cawisan tlak tuannak phorhlawtnak ruamkainak lawng ti si Mah tikah cun hei tuak hmanh law Kanaan ram kan ti lengmang mi thluachuah rampi kan timi cu Bawipa lung an ton lo cu mangṭam den cang hna cu. Jakob innchungkhar Israel innchungkhar cu ruah awk an nei ti lo. Tu chun ni tiang ka lian ngan peng la ti ruat hlah kan ti peng hna kha. Second third generation ah hi fale lohtlau dih khawhnak ram ah kan um hi. Kan umnak ram hi daithlannak ram a si lo hi vancung changtu ah hi pin ah kalnak um ti lo kan ti nan hell ram bak kan dir cu. Kan fale Sunday school man a dih lomi nih hin telephone cungah thil thawn zo dih cang na hmu ko lo ma? Tlatuk tak nunnak ram si lo ka dingfel taktak nunnak ram si ka hi. Na dinfel lo man na zun na cei ti ko lai cu. Kha tikah khan cu hman Israel innchungkhar rawi awk an nei ti lo ai. An nei lo tikah pa nih timi cu ka fale rawl lo kan thi cang lai. Egypt ram ah rawl um ko ti ka theih caah nan kal lai mu. Songkhoi he tangka te he la he sal rual an unau rual te an va kal. An va kal tikah tawinak an si ahcun kan chim si Joseph cu a rak lian ngan tuk cang i a hmai mi in kun an lut an chuak phun tuchan a lian piu kan ti lai cu a bawi tuk kan kan naupa kan zuarmi pa sala ti ka cu ho nih dah ruah khawh ti lai. Ani cu a van zoh hna bak a thei dih ko hna cu. Thei dih hna tikah cun kha nang si le na ti hnga. Translate op ai lak cu aw. Nang si le ti a ka zuartu pawl nan si ko lo ma nan thi ni ti ko la cu. Tu chan mi piang thar mi ṭhalo mi bon lo mi uah tu tikhur chung nan ka thlak kha nan ka chuah nan ka zuat ṭhan kha nan thi ni nan luat ti lo ti ko la cu. Atu Laimi ah u le nau ro kong ai cu kal mi hei tam kho ning khi ah ṭapi phu Khrihfabu buai bai nak thluachuah ma le ma phi a tawinak te kan chim si ahcun a pa kong Benjamin kong a vei van hal tikah a ṭap tuk ning khi a ik thawng khi siangpahrang nih theih ti cu mi nih an chim tikah pakhat nih ai thawh le a nau a upa nih kan naupa tikhur ah kan rak thlak i angki kan phoih kan chuah ṭhan i maw ku le hna nan naute ka si ka pa nih a celh lai lo ka zuar hlah law ti a ṭah bu in kan rak zuar caah kan zun ve cang ti Joseph nih thei dih ko hna cu tikah Joseph ai tuar ti lo i nan rak zuarmi pa khualtlawng sinah nan zuarmi pa kha atu nan hmai i a ṭhumi pa bawi a ṭuanmi keimah ka si. An ṭih tuk nak in a kan thah ru lan ti cu. Joseph nih zeiti ka pa innchungkhur kar hi mangṭam in an thi sual lai ti phan caah Bawipa nih a rak kalter chungmi a si. Hi ka ram ah hin keimah nak ngan deuhmi siangpahrang lawng tang cang. Nawlngeihnak kut chung um ti. Ṭih ti hlah u, phang ti hlah u. Kannih cu lehrulh ṭhuat, piangthar pek thar lo pek ti tak um dih. Ani si lo cu thah ding na zuar, ṭih ti hlah u, ka pa innchungkhar vialte kan lak dih hna lai. Hi ka hin nan um ve lai, nan nuam tuk cang lai. Hi Joseph nun hi zei si vancung pennak nun Jesuh nun si ma hi chim sawh ding si lo cu. Cu an va lak tikah Goshen khua khan anu Joseph le a pa cu an i tong i a pa nih zeiti ka fa Joseph sahrang nih an thli an bo a thi cang timi kan ruahmi na nung ko ti ka thi zong ka zeihmanh an ṭap saupi an ṭap tawinak kan chim si ahcun ah via Egypt ram ah khan tukhal an si caah hmunhma ṭha bik siangpahrang nih pek hna i nuam taktak an nung i Joseph a thih hnu i Joseph kong a thei ti lomi a theimi chung paoh an, an, an upat peng hna mu. Le mi ṭhalo hi cuti Joseph unau pawl an ṭhalo tuk le a pa thi lai te khan bian kamter rih cu. Kan naupa kan rak zuarmi ai cin le tlai lo ka pa thi ahcun ka pa a bia el ngam lomi si a kan ṭhuat sual lai ti phang cu an mi rak hi cuti kan lungput dawh hi kruar si cu. Bian kamter rih a pa a pa phei cungah kut an chiahter rih. Kan thih tak tikah ka u le hi zeiti hmanh ka ti hna lo tiah bia kamter an ti an kamter rih cu an ṭhat lo khawh ning cu kei ka timi cu kha bantuk thil ṭhalo an tuahmi Pathian theih peng ko ca Israel mi tu chun ni tiang America le bang um la sa thi ke zei nan um la mu Muslim nih ti vawlei mi kan hloh lan ti cu Pathian biakam tu khi a mu nangmah an do tu vawlei an rawk la ti le Muslim an do hna poah zei ka ti lai an ci mi ai tim an tei kho ve hna lo nan nomh ti min nei bal lo le kha kha mifim nih cun America na ṭhawn peng ko rih lai nak cu Israel pe a thlacang te chiah a dawt tuk ti si nangmah an daw tu chuah pek an si lai ti cu an do tu vawlei an rawk lai ti cu le mah belte Obama chan ah khan Nathan Zau hong tlung le a tong duh lo kha khat keimah nih timi cu kan cei ti lak timi khali khan rol ka ul tuk cu Obama chan ah America nih sipuai tlak bik caan si ka thi ding kha an thei ko kha kha cu van chia ko si kha ruangah nehsawh thlang lam mi nih zeirel lo mi si a phian ah thluachuah tuk rak thei cang na mitthli an thlak zong let na la Bawipa chim ko vancung thluachuah khap khawh lo na sin a ruang lai kha hi cu kei keimah ka pemh bak mi cu pemh bak mi kha ca khan hi ka hin mu Roma ngan 14 relnak 17 kan hmuhmi cu Roma ngan 14 relnak 17 kan hmuhmi cu zeitintiah Pathian pennak cu ei le din menmen hi a si lo ti Thiang Thlarau pekmi dinnak le daihnak le lawmhnak tu si deuh ti lawmhnak cu sermon pakhat nazi pakhat le cheu daihnak cu sermon pakhat ve UNP nih vawlei kan daihter lai ti nemam nemam Kawlram an daihter kho lo Khoika hmanh daihter kho lo. Daihnak khoidah um timi khi sermon pakhat si ve cu. Lawmhnak sermon pakhat tuchan tuchun ahcun Thiang Thlarau pekmi dinnak Pathian sin a rami dinnak kha mu vancung pennak si ee ka duh tukmi si. Ka kawl ka co bak ve. Le Christmas hna kan tuah, birthday hna kan tuah, biakinn luh te hna kan tuahmi bantuk si lo ee ti. Vancung Pathian sin a rami dinnak cu na co cang maw? Dinnak na co tikah cun ti sual phunphai a huat bak na huat la. Bia ṭhalo chim zong na rem la lo. Hi ka lei hin a ṭha lomi a lut kho lo he. Kan i hngilh kho lo. Kan thi ding mang. Bia kan i chim sual man kan chim kan chim lio kan thei lo aw. A hnu ah thlarau nih kan nuam lo kan tuah tikah cun Bawipa kan nawlnak nih that ding cu. Cu kha ruangah khan dinnak cu rawl ṭam te hala ti ka cu ka van chiah ta lai. Laitlang ka zoh hmanh ka pa palek si mu. Ka pa cu a ding fel ko. Palek rian a rak ṭuan i caw te hna mi caw a chut dihmi tangka ai lak dihmi pawl Thantlang misual pawl hna kiak dih man dih a vuami pawl an pale pawl khan Thantlang an thei dih ko lo ma Thantlang thei lo min ṭung lo an fale fa panga nei fa pahnih na hring kho lo zu thi cawnpiak kho lo anmah zong lephiat an si dih chan tawi palek tuan an lak kha kan thei dih a nga lo dingfel lo tama rian tuan chomi rum nga lo Hakha chim rih la Thantlang tama rian tuan chomi a rum a si la eh a dingfel mi num ve le a dingfel lo mi nan hmu ko lo ma kum hlei nga hrawng hrang ah a dih bak an dih u chan tawinak din hna Tu chun bantuk hin tangka tampi hmuh i ka ling ka lian ngan ti kan fale chan a zawh kan thei ti lo cu. Kei ka Thantlang khuapi vialte a tuak tuak Bible a kal ti maw kal ti lo ka tuak peng cu. Laitlang ah MP i cu i ram ka daw ti mah nih tangka lak viar kum hnih thum i rum li dawt miphun thah a kan uktu bawi an din fel lo ruang ka thi cang lai tum ko luma kha ruang Kawlram ah kan zein ti kha Kawlram pi dinnak um khawhnak ding kum hra tak kum hra cung vialte thah pet kum tang kum hra tang sual thiam lomi lawng nung hna cu cu ṭha lan ti cu ka ruat a si tak ko ka ti cu ziruangah Ne Win chan in mifir khu nih a kan uk ca Laimi tiang in pastor tiang evangelist tiang corruption kan tuah dih cang pastor zong corruption tuah an duh lo an fale rian an hmu kho ti lo an hmu kho ti lo tangka tampi nih kan lakah khin khi rian neitu pa ka va pek tikah rian pek si caw evangelist zong cu thotho alami zong cu thotho kan ram ning pin mifir khua ka ti hi ka chimmi vawlei nih thei dih seh Laimi vial thei dih hna seh poi lo kan thi dih la lo ma na tuak bal maw zeitindah miphun a si ko lai tanglei kan chim ti lai cu ruang khan Jesuh nih tahchunhnak bia a dang pakhat a chimh ṭhan hna. Vancung pennak cu ti mipa nih aa lak i a lo chung i a tumi anṭam ci bantuk si ti. Jesuh nih bianabia an paoh anṭam ci lengmang a lak cu. Ruangah a fa tukmi si cu. Ca ka thiam lo ti hlah, ka cawnnak sang tuk ti hlah. Pathian nih hin nangmah level in thluachuah pek khawh lomi nei lo. Keimah ngun chum zuri mi lu vialte khuaitu nupi le man thingtan teng lak a tumi mihrut. Hmu lo ma? Anṭam ci bantuk cu hnu a chimmi cu thlaici vialte lakah a hme bik a si sihmanhsehlaw a ṭhan tikah an hringso kung vialte lakah a ngan bik si ti zeiti ṭhan toidon nun nih ṭhan ngaihthiam nun nih ṭhan rawl ṭhan thlacam nun ṭhan pekchan nun ṭhan ṭhan thluahmah tikah atu kan cawn vi mi ning hin ṭhan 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 Thingkung ah a cang i ti a cungah van i bun tuah khawh. Vegetable kung ah a ngan bik si ti. Anṭam ci rumro tu cuti a pi si cu. Tahchunhnak ka lak si ahcun keimah zei Pathian rian ka ṭuan ka Bible cang thiam lomi pa. Phorhlawtnak ca si lo. Na cawnpiaknak hi pema cun a dih cang an ti. A dang um ti lo an ti ko cu. Kha ca khan ka hme tuk ti hlah. Bawipa nih hin Lazarus a thi cangmi tholo nung a nung ko kha. Thlichia le tele dai u an dai ko kha. Kum 30 le kum ri a zengmi pa ka tholo kal tuan bia si lo a taktak mi si kha. Cu Pathian cu kan bia cu atu cu lufa damnak zong kan hmang kho lo a thla chuah zong kan hmang kho lo state pakhat teinak kan hmang kho lo tuak me kan Pathian biak ning Bible carel zong huam lo thlacam zong huam lo thinana thinna ning biachim ngaihthiam nun toidor nun kawl hlah zeitin hme zoom lo tu he kan i dan pham tung lo thi ti ke vancung kai le tum eh vancung kai ding lawng pe kan i dan ko cu kan zia hi. A cheu le bang cu zum lo tu hmanh zia ṭha deuh si. Tuak hmanh. Piangthar pawl kan ṭhat lo tuk ruang dawh mi nih piangthar an duh lo cu. Laitlang ah sa ṭuan peng thang capo sei thiam tuk mi pa nih khan a chim le kan ihnak ka thi ding cu. Ka nupi lawng hmanh a pianthar hi tluk kan celh lomi hi cu ka fale an pianthar chin kan thi lim la pakhat lawng za cang ti cu a tuak. Capo in a chimmi sin ka tuak le piangthar celh lomi Ṭihnungmi dawh nan tam tuk. Makha palh si loin pemh lo pemh lo. Kha ruangah mi piangthar ciami vialte cawnpiak ding an Bawipa nih a ka thlah ka ti pengmi si. Mah ca khan tuzing kan cawn bantuk kan dinnak kha rawl ṭam te hal bantuk a ṭam halmi ti. Na rawl a ṭam rawl na kawl na thi dengmang. Na ti hal ti na hal na kawl na din hlan lo na celh lo. Kha bantuk kan dinnak kha rawl ṭam te hal a ṭam halmi na si khawhnak dingah thla na cam hau rawl nu hlah bal can rel hau cu. A hnu ah khan na van ṭam hal lai i dinnak khan na van co tikah zeiti na lungthlitum na khen hna lai. Hmailei na lungthlitum vialte khi Pathian caah si kho lomi um lo. Kan Pathian nih hin ti van hi ser cu vawlei hi ser cu nangmah le keimah kan ser cu cu Pathian nih thluachuah pek cu ai ol hnga ma a herh a herh hnga ei ah a caan ahcun ti pemh lomi zi ti awk ṭha lo le ka comi thluachuah an co kho lo a si kho lo Bawipa ti ka ṭah caan tam tuk cu keimah bantuk pi si ko lo zongah mu anmah level cio Bawipa an si khawhnak ka zaangfah ko ti ka au pengmi si kha. Cu ruangah nan nih Khrihfabu kha hrin ṭhan tiang lawng si lai lo. Mu mi piangthar mi dingfel inn chung zongah a dingfel lomi tangka nga mu zong luhter ding si lo cu. Thantlang ah bawipa pakhat a min van chim nan theih ko la American rai fale tlawng hna. Ka phungchim ngei lengmang te kan i kom. Saza chum bia kan ruah hman la aw ti e ani cu Thantlang bawi si mu. Thantlang khin dum ka tuah ti le a kau te tak ka tuah ti cu a chungan theiphun vialte ka cin dih ti. A lo tama ka lak hna i maka ei zong kan ei cawk lo zuar ti zong khin ka duh mi si lem lo ti. Thantlang i cawn hna se ti ka duh ti cu. Maka ka ruan ka kulh ti ruan. Ruan ka kulh tikah rutuai zak la khan rutuai a tam tuk cang tikah cun nu pawl nih an va lak ti an va lak ti an fir ti cu. Lak timi a dawh ngai cu fir. An lak tikah anmah ei ding an lawipi ahcun poi lo ti. An seikhat an lak le an zuar an vak le an lak ṭhan ti cu. An fir ṭhan ti cu. Ani nak cu thlarau le pemhmi si lo le ti. Thlarau le pemh ṭung lo miding fel hi si cu pa cu. A van pehmi ṭha lo ngaimi cu hna pawl cu ti zarhpini ah biakinn ah thi ding a lammi peng hin kan nu le pawl si ti cu. Lam ngai ṭung mi rituai hna fir zei rel lo tuak hmanh. Hnu hmai thei lo i Pathian bia mi dawh kan tam tuk cu. Kan nu pakhat cu ti a min chim cu ai dawh lo le mu chim lai zong si lo le. Zinglei na zi pali in tho le dei tiang thla cam peng. Cucu every morning school cu. Biaphuan nei bak bia a phuanmi hi a tling. Keimah nih ka thei bak. Kalaymyo Tahan Hawng zong khin prophet bantuk in an zum an a hman cu mu. Ai uah tuk a hmur hi ai control kho lo. Zeitluk in dah pem lo ti si ahcun Titṭaw nih thinghual khi la hlah u, fir hlah u timi fir lo ding si Dei hlan va kal i hohmanh um duh lo ti a va la a va sam tik va fir tikah cun khat lak a lak cang cu. Ka tlung lai ti ai tim tikah titṭaw pa nih a va tlaih ai. A hreitlung a sian lomi le a namtong cu a chuh tikah chim awk thei ti lo. Tuah hmanh law titṭaw nih la hlah u timi cu lak lo ding si aw. Tuah awk thei ti lo le hi Pathian nih va fir ko a ka ti ti. Vawlei cungah a si kho lo cu bantuk pawl kha. Mah ruangah cun an innchungkhar ka cutluk mi piangthar cu an rawk. A rawk bak an rawk cu. Piangthar miding lo le miru reu kan tam tuk cu. Kha ca khan Bawipa cu a ding i tuahsernak ding kha a duh kha Salm fung 12 relnak pasarih ah Bawipa cu a ding a ti. Tuahsernak ding kha a duh a ti cu. Cu hnu ah zeitin a ti ṭhan? Miding mi nih a hmai kha an hmuh lai. Kannih pawl hi Jesuh Khrih a muipi hmuh awk ṭha lo cu a dinfelnak le a thil ti khawhnak vialte kan chung am dih kan hmuh khawh caah vulei ah hin ṭih phan lungretheih timi nih kan chuah tak. Zeiruangah Pathian thil ti khawhnak a kong kan thei lo. A fil bak in kan fil kan nunpi cu khual kan tlawn kar ah kan nupi le kan fal kong ah lungretheih kan nei lo. Motor nih pah te hnga ma an sual te hnga ma a hau lo. Bawipa ka lawmhter ahcun ka nupi le ka fa cu a rian ṭuan lai ti cu kan theih tuk cang cu. Tangka kan herh Bawipa nih theih tuk khal len hau lo. Kha ca khan a hmai kan hmuh cun tuahsernak ding kha a duh ti kha Samuel pahnihnak a ngan 22 ah kan hmuhmi cu Samuel pahnihnak ngan 22 a mi 26 ah zumhtlak a simi hna sinah zum eh, zumhtlak an aa langhter. Soi awk um lomi hna sinah soi awk um lo in aa langhter. A thiangmi hna sinah a thiang in aa langhter. A hrokhrolmi hna sinah zer ngai in kan Pathian a langhter te. Samuel pahnihnak ngan 22 mi 26 ah zumtlak sal ṭha timi sermon pakhat si le ti ka tuan cu kan chim lai lo ca khan zoh hmanh law zeitluk in dah zumh awk kan tlak lo. Hmurka hman ning zongah zumh awk kan tlak lo. Thinlung man ning zongah nupi le fale zohkhenh zongah mah pum thiang thlarau biakinn zohkhenh zong kan dingfel lo. Cucaah cun zumhtlak na si maw? Pathian ca zumh awk tlak na si maw? Zumh awk tlakmi hna sinah soisel awk lo zumh awk tlak ai lang bak tuah kho lomi nei lo. A rawkralmi hna sin cun zer taktak ai lang ti kan Pathian ṭihnung takmi si. Kha ruangah khan dinfel lo te hna hi mah le mah i dawt lo, nupi le fale dawt lo. Nizan ah kan cawn bantuk khan nupi le fale dawt timi cu dingfel taktak i nun, rawl ulh, sual huat, nupi le fale dawt. Kan tuhmi thlaici a keu te lai. Cu ruangah dinfel lo cu aho nih an zun lai lo, kanmah nih kan zun lai. Na zun bak lai, dinfel lo. Lungput ṭhat lo te hna zong na zun lai, kha kan si. Cu ruangah thil me tete ah zumh awk tlak a simi cu thil lianngan zong ah zumh awk tlak an si tawn. Thil me te a hrokhrolmi cu thil lianngan zong a hrokhrol tawn ti. Jesuh nih Luke a ngan 11 relnak pahra kan cawnpiak. Thil me tete dingfelmi cu ti, thil lianngan zong an dingfel tawn ti. Kha ruangah khual ka tlawnnak ka chim lengmang mi an nih chuak ngaimi cu pastor pa pakhat nih a ka timi cu sia chum inn kip ah thlacam an kal si kaw an in sawm si kaw an rawl chumhnak ah khan tappi ve ah khan rawl chumhnak hrawng ah khan hand glove rawl chumhnak kut khi a color ai khatmi na hmu na hmu cio ko lo maw inn ah ti cho o ka hmuh ko ti ma kha an rian tuannak an lakmi si le la hlah u law ka ti le an duh lo nangmah nih na chim na can duh ko la van chim na ti cu. Sapa nih a chim cang ti kan kei ka theih ve cang cu khong kai le zeitindah nan tappi ah kurhrol ai lo lomi zong selo ai lomi lawngte kha vialte ka hmuh kho nan lak ti cang. Kan rian tuannak an ti an in pek hna maw zei ti pe hlah lak selo fir si ti. Kurhrol pakhat fir hi fir si cho ka la ti la o ti hna cu. Sazapa mah hi fir ah kan rak rel lo le atu cu kan la ti la lo an ti. An pastor nih timi cu kha hnu khan kurhrol an nei ti lo ti. Ralkap sakhan rian kan ṭuannak ah kan nu nih fir zong a rel ve hoi lo le plastic khi nom chiahnak khi hlawmhlonnak khi a bilbil le fate in pahnih van lawipi cu aw a van lawipi le ka zoh le rian ka ṭuan ti lo hnu ka si cu ka dawt ko na lak ma he ti le ka ti ka theih tuk ruang ka halmi cu rian ṭuan ka van lawipi ti le kan ta sero thaizing va chia ka ti cu a thi na le nai stick ter ti lo stick e va chia ṭhan ran ka ti ko a va chia ṭhan ca ka zoh le ni nangmah na ka ning tuk ti lo din fel lo cu ka fua tuk ve te ka ti ko le ka kha ka ka mu phundang chim sia cun ti nupi le fal zohkhenh nih a ding fel lo tukmi cu vancung thluachuah nan co kho lai lo nan comi cu vawlei thluachuah lo nan co la. Hi kan pei Jesuh nih chim cu vawlei cung thil tuah to ning i zumh awk tlak lo nan si ahcun a ti zeitindah rumnak taktak cu pek khawh nan si lai? Thinlung nan rum kho lai lo, thlarau in rum kho lai lo, nan rum i cu vawlei ta lawng si lai le phorhlawt rum kainak lawng te mi zei lo nak mu. Kha ruang kan hi tachunak ah hi kan mu siama nih hin a motor ka hlan selaw zarh hnih chung va mawng ning law bambar zong tla vir hei pa pa ning hnawm cer cur pi khin a ke hna zor pa seh cucun lam kam ah dirter ning la siama na motor ka kan ka chia rak rak la te o te ning la ti hi bantuk evangelist mi rak khol hi ak ti la cho. Asinain a rak ka hlel lio ah gas te hna kha half long tu mi kha full ron piak ning car wash ah kal piak ning thiang ten tuah piak ning kei cu ka hmang tak cu ka tuah piak hmang tuk cu kha kha tha ten special dawh ten pe ning law ai lawm tuk lai si lo maw? Cu ruangah vawlei cung thil tuah to ning i zumh awk tlak lo nan si ahcun zeitindah rumnak taktak cu pek khawh nan si lai ti cu. Nangmah ta si lomi Pathian ta simi na nunnak hmanh ṭha tein na zohkhenh khawh lo. Na nupi le na fale hmanh Khrihfabu hmanh ṭha tein na zohkhenh khawh lo cun vancung rumnak na co kho lai lo, vawlei rumnak na co kho lai cu kha. Kha Bawipa nih a kan cawnpiakmi si. Kha ruangah khan hi ka chim ṭhanmi cu tuzing ah kan chimmi kha mu. Nannih hmunkip kaa kip i mi vialte hna Pathian nih cun zeidah an hal hna zeidah thil ṭha ci cu an chimh ko ṭung hna. An halmi hna cu ding tein thil ti le zaangfahnak ngeih le Pathian hmai toidor te khuasak pei si ko cu. Bawipa aw cu ngai hmanh u, amah mi na ṭihmi cu hlawhtlinnak a si ti. Pathian nih a kan halmi cu dinnak a nawl ngainak, toidornak pawl kha Bawipa nih ka duh ee. Nan tangka nan sui lawn tampi nak hi ka duh deuh. Mika a ngan paruk relnak pariat pakua ka ti kha tuzing ka chim cang ma cu. Miphun a len nganter tu cu dinnak si ti. Phungthluk bia ngan 14 relnak 34 ah phungthluk bia ngan 14 relnak 34 ah miphunpi hi a let nganter tu dinnak si ti. Asia cun kan Kawlram ka khi ti a lian ngan kho hnga ma? Lian ngan kho hlah kan thi pet dah lo ah. Atu zong hi tluk in Mizoram nih a kan dawt a kan zohkhenh lio ah hin ka tuak tawn cu. Kan tlanval no ka rong Mizoram kan kal i Mizo pawl an kan nih sawh lio ka si ti a kan thah pet ka tu hin. Pathian nih thil a tuah ning ka cuanh lengmang tikah Laimi sifak tete ram thumnak ah UN kotka te Bawipa nih kan on piak i tampi in kan luh tikah kan van luh tlawmpal ah an tlau dih lai ti phang hi kanmah pawl Pathian rian kan i thok ka revival a tlun khawh ning hi tuk matak bia kan chim zong thlarau nih tong na zuri nih thleng dih atu revival ID hoi cang i mi thlen zong har tuk cang Mizo pawl nih van para van kan chiah an kan upat siling baka Kawlram bawipa nih mi min Aung Hlaing van tuah tikah cun kha lio ah kan sifa tuk lio ka sala zeitin ei awk zong kan nei lai Laitlang ah tangka tampi kan kuat khawh lio a van i rawh fawn tikah hi bawipa nih a tuahmi lawng si kei bak ti cu Mizo pawl a rak kan hremtu kha Laimi vialte a kan zohkhenhtu a culak man ahcun number 4 na va zuat hnawh hna cu tuk man hi kan umtuning hi aw le kha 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 cu lungfiannak so ka van chimmi si le pumpak a len ngantertu cu dinnak Khrihfabu len ngan tu le chungkhar a len ngantertu dinnak miphunpi len nganter dinnak Hakha Thantlang ah voili ka va tlung Hakha i ka hawile pastor le evangelist pawl he bia kan ruah pah lengmang tikah Sa chu ma kha a ṭhangcho ti an ruat maw ti aw a ṭhangcho tuk hme te a lian ngan tuk hme te ka ti oi oi ka tin ah hello voi tampi eh, voi li voi nga ka va tlun tikah crusade tuah hna in ka sawm tikah khan Hakha a ṭhangcho maw an ka ti le a ṭhangcho tuk ee ka ti hna hihi sualnak a karh tuk Pathian duhnak a zor tuk in ka ti Ramdang ummi kan pa le mi tampi an rak tlun tikah a hlan ahcun biakinn zong nih an kan tlum lo an ti. Atu cu biakinn kan khat kho ti lo an ti. Nai Mizo pa a rak rami kan hawipa Pathian i hmanmi Frederick timi pa a hon ah khan Pathian duh ruangah si loin ti me Pathian duh ruangah si loin dam duh ah khuatelei tiang hong chuak an ti. Sualnak a karh tuk, dinfel lonak karh tuk an ti. Aung San Suu Kyi nih kum li nga te a kan uk i Laitlang ah corruption tam bik an ti. Kawlram tiri nih chim an ti. Hakha hin sualnak a kar tuk khualeng ah hin wine dawr um an ti le a tuahtu nu hi pastor nu si tidim nu si ti. Sazapa bak nih kan biakinn ah upa lawng te kan ṭhut ah kan chimh. Kawlram i hongmi sazapa nih mu, pastor pa nih. Cu pa le bang nih cun kan va leng i ti. Ani cu wine zong a ding lomi pastor mi fel tuk si aw. Kei cu cu mu ka din duhmi cu ti cawh lo a hrim a pin bak mi lawng ka duh tiah ka capo ti. Sazapa na van chia ti cawh lo ka nei lo a ka ti ti. Pumhnak in a va lawi ah hin a ti. Zoh ai ngaih cemmi cu a wine hi zeidah a man ti zoh kha ai ngaih cem ti. Cu bang hna cu an um cu cu ka wine a dingmi pawl cu mi zei nungak tlangval dawdawh tlangval an va kal tikah strong timi kha zu kha an zal i senh ti motorcycle kan va kal i an hong lawi le ah hin sek an tuahnak hmun pi hi khi view ṭha ngai mi ka an i khat dih ti a ka chimtu pa saza pa nih timi cu Hakha ko ko ah khin an kondom ki ṭihnung a si ti cu sualnak a karh bak in a karh ti dinlonak a karh ti cu. Inn pakhat pa khi upa sipuai tama pa nak chim le ti. Hakha inn contract hi 3 million man hi kan tlaih ahcun ti. 1.5 million in kan sak kan an i lak dih ti. An i lak dih tikah khan inn a sakmi a ṭha ma ṭha lo ti a hong zohtu kha tangka an pek hoi hna tikah a chiami zong ka ṭha khate khan lih law ti kan kal kal dih cang ti. Kan rawk dih cang ee kan thi lai ti ko. Hihi biatak tein thawngṭha na kan chimmi hi kan miphun nih kan pem lo ahcun kan thi dih lai a ti amah nih khan. Thlantlang rongrang zong ah khan ka hawile pawl kha lam contract an tla i an rum hna. Kan contract a dih cang caah rian lo in kan um ko hi an ti. Oh, nan credit a ṭha ko, ṭheng nan nei, lungcawhnak nan nei i rian ṭha ṭha nan hmuh ṭhan ko lai cu ka ti. A si lo. Hakha ani bawipa khan a thei maw? Amah kha tangka tam cem a pe kho mu paoh rian pek si. Tangka pe kho lo paoh hmuh lo ti. Cu bantuk miphun cu kan ṭhangcho kho hnga maw? Pathian biaceihnak le fungtuknak hi kan zun zungzal ko lai. Kei cu ka ti ko, Min Aung Hlaing te pawl, Ne Win te pawl hna kha cu caan dong tiang in chiatsernak zun khawh ti lomi an cungah tlung lai. Hell an tla rih lai kan Bible ning cun mu. Zaangfak chin khi an si ka ti. Laimi zong atu ka lengmang thei ko cu. Atu kan ram le kan miphun i tangka kan thawhmi vialte hi anmah an thiam lo ruang an va sukmi kha cu an palmi cu hohmanh nih kan ti duhmi si lo. Kannih kan chim duhmi cu zal chung san i lak kha. Siasernak bak Laimi theihpet ding. Atu ah hohmanh nih kan thei hna lo. Nan hmuh te ko lai. An ca zongah thlacam bak a haumi cu. Tangka timi cu among a tlawm tuk ahcun mu kan fel ko cu. A tam tuk ahcun mit a caw cang Satan i tuah cang tikah. Number 4 zong zuar zei an rel lo. Sepia tom tom ziar. Kawlram lei pastor a fel takmi pa hong phan cu oh. Bia kan i ruahmi cu a tuan deuh pi kan si cu. Laitlang ah cun ti. Sepia timi hi um le ti. Ma kha a cawtu nih khin India ram an va cawk rua. Kha khan mi piang thar in chung nih share an ṭheh ti ka khan. Cucu sual an rel ti lo ti. Kha pawl nih khan Kalaymyo tahan vawlei vialte khi an hrawh dih. Tangka tam tuk an neih tikah 2 million man kha zuar an siang na lo bak in 3 million an hal hna ti. A hrawk dih an ti cu kha. Sual an rel ti lo ee ti. Kei nih ka timi cu chiatserhnak he kan i ṭhen lai lo kha cu ti ko. Cu mi zei? Khrihfa. Bawipa fale hna, kan umtuning hi dinnak mangṭam pe tlung cu. Dinnak American zong ah zoh hmanh. Pakhat hna nupa nih bia an ka ruah cu rol camnak dih bak ah ziah me sang un chum hi tuan te na kan cawnpiak lo an ti cu. Ṭhek hi nu le va hi ṭha te i um ko mi kha ai ṭhen lo mi kha minak pa hitin um cu aw khi ṭhek kha tampi hmuhter ah khan tangka zong tam deuh pek si rua kei cu ruak thei lo le mu. Minak pa nih tuah Laimi kha khu siang te pawl zong khi an um ko le ṭhek tu an thiam cu ṭhek ri ṭhan tlawm te lawng a pek hna tikah cun khi tlawmpal te kha tangka zong khu siang lakka zong tuah piak hna cu homan tu duh lo ka khin. Ruangah rithan tampi an duh cu aw. Minak pa an tuahter tikah cun nu le va ai ṭhen i tuah cun thong thong kua le zariat ti ma ai ṭhen lo i tuah cun thong li le zariat ti ma zizat a tlawm ti si aw. Mi piang tharpi rawl hong langmang mi nih cun ai ṭhen in kan tuah peng ti kum li kum nga ti maw kum li ti dek. Lih vialte lakah seikurang lih. Ṭhek ri ṭhan tuah kan i ngeih zungzal a ti cu. Asinain kan lam a tluang bal lo ee ti. Tukum le bang cu a nu nih thongthum a chap le Toyota Camry a thia zik ti lai a thianghlim mi te kan cawk ti cu. Zarh thum a van mong bak ah tawtawlawt man pek ai pah ti cu. Airbag hi um la sa thi chul la ti cu an fapa high school graduate kum ah si cu. Cu hmanh ah cun ve kha insurance ka full coverage tu hoi lo half long tu hoi cu. Pakhat na chung nih le Spain nu nih khan thikri ṭhan a tuah piak hna tikah Malaysia an fale an um lio te khan a claim piak hna tikah cun thong 20 le thong si bak ngah hui cu. Ka tuak le kan i ceih lo nak hin ti ah tin si kho ngai maw ka ti le. Ani aw via Acura SUV a lianpi khi thong 20 le thong kan khet an cawk. Pathian a lungtling lo ti a fian ko nak cu Indiana an tlawnnak ah phakka motor mong thiam huha lo vei lo kan ti cu amah bak nih ṭhek ṭhak lianpi khi a pa ciam lo an thi lo hi ti an hlonh colh bak. Cu pinah insurance kan half lo an tu hoi cu. Vei aw, a tangah Baibal ca ka rel te lai. Dinlonak in hmuhmi tampi nakin dinnak in hmuhmi tlawmte ṭha deuh ti cu. Zeiruangah hmailei ah thluachuah lianlian hmuhnak si cu. Hitin a cheu nih an ti ve cu. Ziah American pawl zong divorce an tuah cio ko ṭung American an si ṭung lo. Khrihfa mi kan si hi. A ding fel ding mi kan si hi. Pathian a ṭih lomi miphun ta zi me kan i cawn la lo te. Ah, mah hi zeidah si? Kha, mah ruangah cun Bawipa nih kan zaangfah seh. Nannih kannih cu dingfel tein mu um ding kha kan si cah khan. Kha, chikatin, chikatin. Miphun a len nganter cu dinnak a si ti. Keimah nih ka timi cu Ukraine khi Kawlram bantukin corruption tuah hmangmi an si caah khi tluk ral an thawh man ah corruption tuah cu mu. An tuah tikah an an president a chuah lengmang nak aw. Ukraine hrawktu dingah Russia a hman. Russia mualphonak ca dingah Ukraine hmanmi cu. Mah kha an thei kho lo. Hechat an vuivai ko cu. Le cucaah cun biadang deuh kan van pial si ahcun Tuluk te hna, Russia te hna nih khin American an challenge lengmang ve khi aw. Zeitik hmanh an tei kho lai lo. Zeiruangah? American ahcun ti kannih Laimi pastor le evangelist Pathian min pawl cu chiari Mirang pawl healing power neimi le khuaruahhar in Pathian thlarau nih umpi min tam tuk cu. Hi bantuk umnak ram ngai te a khi bantuk luklak i tei ding cu a ngah lomi si cu. Kei cu van ti hna seh ti lungzum chui an lo lak timi si cu. Ukraine hmanh tei kho lomi na ti Russia a vai cer ho vi cu. Maw? Pathian nih umpi mi American pi hi vawlei dang nih tei awk ṭha lo cu. A ngah lo ka bantuk cu keimah nih ka pemh tuk mu. Kanmah pawl luklak Pathian power nih umpi hmanh kan tam tuk si. Zeitindah khi bantuk luklak kan tei khawh la? Kha cu van chiah ta rih si lo. Cu ah miding mi cu ti tumkung bantuk in an hninghno lai. I kha Salm fung 92 relnak 12 nak ah tuak law zeitluk nilinnak zong khin tumkung pi va zoh hmanh a hna hring ko lo ma kha khi bantukin nan hninghno zungzal lai. Nan lungput, nan thluachuah, nan hnu nan hmai a hninghno mi innchungkhar kar pawngkam hrawnghrang lung le theihnak ton zong nan nih chung kha hnangam lungdai te mi innchungkhar kar tumkung bantuk an hninghno lai ti cu keimah he ka si ve cu. Cu hnu ah zeiti Lebanon tlang sidar thingkung bantuk an ṭhang lai ti. A ṭumchuk nan palh bal lai lo ee. A ṭhangcho peng nan panh lai ti. Toidon nun ni ṭhan, ngaihthiam nun ni ṭhan, cathiang rel ṭhan, pekchan nun ni ṭhan. Cu bantuk minung thluachuah mu lo vawlei cung homi thluachuah mu ti la. Si lo maw? Lebanon Psalm fung ko som ko le fung hnih relak hlei ni ka ti kha Lebanon tlang siktar thingkung bantuk an ṭhang lai ti. Annih cu ti Bawipa inn chung i cinmi thingkung bantuk a leng i dum rorang sa Bawipa inn chung i cinmi thingkung bantuk in an hninghno lai ti ka van uar tukmi cu 14 ah khan mu an tar tik hmanh ah thei a tlai lengmang i ti a zungzal in hring dildel te um i a ṭhaw ngai mi bantuk an si lai ti tar deuh deuh thei ṭha tlai deuh deuh. Zeitin? Kan nun chung vialte i Khrihfabu chung i dinfelnak thlaici kan tuhmi vialte, mingeihthiam thlaici vialte, pekchanh thlaici vialte, Bawipa Bawipa nawl ngaih thlaici vialte, a kan daw lomi dawt thlaici vialte, thlaici kan rak tuhmi vialte kha kan tar deuhdeuh lai, kan fanu ah kan fapa ka khan an lang lai. E, ani pa kha rak um hlah selaw kan Khrihfabu hi bantuk kan si kho hnga lo. Pu Lalbat nih kan inn chungah rawl kan ul hna le thla cammi cu kan Khrihfabu ha siapa na kan pekmi cu ee amah nih kan Khrihfabu a thlacam a kan dirhpiak i rawl a kan ulpi amah ruang kan Khrihfabu tu kan phan amah nih thlacam mi te ka theimi aw mah ca cun mu hika hin tar deuh deuh i theitlai deuh deuh cu zei kha na rak tuhmi pawl an ṭhat lo tuk an tlai ti la cu aw fasual neihnak ah fachan tawinak ah fahring ko lo neihnak ah an tlai tik na thi hrim ko la cu na rak tuhmi thil ṭha vialte an tlai tikah cun nai lawm tuk nak na ṭap ti la kha na thi tik man hawi thi na thi la lo thaizing kan cawn lai dam bu te na thi lai i e a fanu ka khan um ko khi a va cu bantuk a si ka khan um ko khi zia an si hnga lo a pa khan an thei lo ma a pa nun can khan an thei lo ma an chera si ka tem le an din fel le an ngaihthiam nun nei le an rawl an thlacam kha tar deuh deuh thei ṭha rel cawk lo tlai deuh deuh vawlei cungah cu bantuk cu Bible ah pei kan hmuh cu tikah kan thi tik khon kala vancung kan kai lai cunak ṭha cu vawlei cung ka thei bal lo na thi kan thi ni ah hin kan kong hi kan ṭhatnak rel cawk lo chim ti lai mi vialte nih. Cu Bawipa cawnpiaknak si. Dawtmi na pianthar lawng a za lo ee tiah ka ti lengmang hi. Ah. Hika zong ah khan zingka kan chim bantuk kan ti. Miding mi a huami cu dantatnak ning lai ti. Mi cung i ṭhatnak na tuah khawh ṭung lo cun ṭhatlonak tuah hlah, na cei lai. Facebook te hna zong ah khin na lungthlin lo huam i comment zong va ṭial len hlah, mah lam ah mualpho si ku cu. An ṭialmi khi mi nih an hmuh viar, kan hmuh viar cu aw. Khi bantuk kan ca ṭial tuk duh hlah lo. Veve Satan nih hmunhma lak tuk cu mu. Kha cu van kal ta rih si law. Dinnak, dinlonak an hmuhmi thil tampi nak cun ti. Uh, Wait, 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 wait. Phungthluk bia ngan 22 relnak pariat. Dinlonak thlaici na tuah ahcun ti harnak na zun lai i na rian theitlai cu fungfek. Phungthluk bia ngan 22 relnak pariat ah. Tuchun ni ah dinlonak in tangka tampi na hmuh ko lai nain na hmailei ah hi nu kum nga ruk ah rawhralnak ah ka hngah ko ti rak thei. Atu lai pa pakhat kong ka chim amah cu ka thei lo. Thingthei manager ṭuan an ti cu aw. Rak chim u ka ti keimah nih. Thingthei dawr lak ah khin thongkua thonghra hrawng a dih rua. Thingthei dawr ṭha deuh ah a dang ten thongkul hna pek hna a hau ti cu. Amah nih a za lai san lamang ti cu. Kei nih zei ka ti mi van chia chiatsaknak cung a tlung lai ti rak chim u ti. Laimi Pathian fa simi nih zeitindah dinlonak cu kan tuah ngam lai kan hrut ma? Dinlonak Pathian duh lomi tuah lengmang law hmailei rawhralnak nganpi nih a ka hau ti thei law dinnak thlaici tu lawng an keu te tikah cun na mitthli nai lawmh tuk a luang te ko lai kha. Atu nai ka chim bantukin dinlonak in number 4 chuat zuat chom tin na rum vawlei cungah ka duh lo bikmi si. Dr. Van nih chimmi cu Kalaymyo Tahan hrawng ah cun ti number 4 zuar chom in an rum ciammam i an fanu maw an fapa an ke in thir cin cik in inn chung an hren ko hna ti. Four zuar mi cu four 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 a ding mi kha an fale an nei ti. Zu tuah mi zong an fale zu in thi ve cu. Thlantlang ha kan hmu ko lo ma an si dih ko cu. Kha cu ruangah harnak na zun lai i na rian theitlai cu fungfek Pathian fungfek timi cu fasual nei. America um ko ṭung i i nuamh khawh lo duhtling khawh ti lo. Kha ah hi cu ka van laktak lai mu khoi na zi ka zoh pah ko pahnih okay atu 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 tuan ti ka rih mu. An sual ruangah khan dan ka tat hna lai i ti palhnak an tuahmi ruangah fungfek in ka tuk hna lai ti hell tlaknak si lo cu tu ka chim hi nun chung i kan zun te dingmi pawl ka chim cu hell tlak le vang kainak ai pehtlai lo. Salm 89 relnak 32 ah an sual ruangah dantatnak kan ing lai i cucu dantat timi cu fachim ngai lo pawl ka fa hi tuah hlah aw ti tuah zei na tuah e ti tuah nolh cu i kan hro hna fung tuk khi si ko cu kan huat hna ruang si lo dawt tuk khi si cu chim ngai lomi thongtlang nih dawi hna cu aw kha bantuk khan an sual ruangah khan mu thil ṭhalo nan tuah din fel lo nan tuah lamang mi ruang khan dan ka tat hna lai fungfek ka tuk hna lai ti cucu Bawipa chim hrinnak a cheu cu Pathian fung tuk nan thei lo cu aw motor accident ton i ka van chia van chia si lo Bawipa nih an ven lo ruang a si Bawipa nih a venmi cu kan i pah bal lo kha thil ṭhalo an tuahmi vialte kha ka hngalh camcin ko ti kha a ruah kan hngal lo an sualnak nih kulh hna an sualnak nih kulh hna ka hmaika in an luat kho lai lo ti Israel mi Bawipa nih sik hna Husia ngan pasarih relnak pahnih ah an sual palnak vialte kha sertu Pathian nih a hmuh ko an dinfel lonak a hmuh ko ti kha a ruah kan thei lo ti an sual palnak an dinfel lonak a kulh hna i ka hmaika in nan luat kho lai lo ti homan nan luat kho lo kan luat kho cio lo Husia ngan panga relnak hlei nga cun ka mi hna cu an sual ruangah sifahnak an in ti sifahnak timi cu tangka sifah lawng si lo cu fachim ngai lo neih hlawhtlin khawh lo duhtlin khawh lo lungre theih peng straight neih thinlung zawt thlarau zawt timi vialte kha ka mi hna cu an sual ruangah sifahnak an in i keimah kha an ka kawl hlan tiang mu cutin ka kaltak ko hna lai ti Sifahnak an in ruangah khan keimah cu an hei ka kawl phum hmanh hnga maw ti. Pathian nih hin ti hiti ka tuah ahcun ka hmai in kun lai. Hiti ka tuah ahcun an zian ṭhit lai. Hiti ka tuah thlan cam lai ti thei cu ah khata khan Bawipa nih a kan chimhhrin lai. Cu hnu ah an mai cu um ko seh. Tuzing ah ka van chimmi ka uar ngaimi kha phungthluk bia ngan pahnih relnak pariat. Miding lam kha a ven i ti. A mithiang mi hna lam kha a cawk. Ah, a mak tuk. Laitlang in uh, so Vanlal Sailova kha CBCUA an cah. An cah tikah kan pa le pawl le khual an tlawng. Pathian a daw hna lo ti bia si lo. Airport ah hin chun ni tlak an um caan tam tuk. Zarkhat man din lo khual ka tlawng peng le zeitik man ah airport ah nazi pathum cung ka um timi bal lo. Hi tluk khual ka tlawn ah hin. Ka lam a tluang zungzal, a tluang zungzal. Pathian nih a dawtmi hna, a mithiang mi hna cu mu zei ka ti lai a congh hna ti. Atu nai ka van chim cang kha na kalnak lam kip i nangmah zohkhentu dingah Pathian nih a vancungmi chiah hna lai. Salm 91 relnak hlei khat ah piangthar tampi an vek nemam hna lo. An veh hna lo ruang cun pei nan fale sual cu. An veh hna lo ruang cun motor nan pa thulthal cu. An nan thinlung a ven ruang nan nan street cu. Bawipa nih a kan ven ahcun motor hi pa deng tiang na phan lai nai pa tak lai lo cu. Bawipa nih hin mu ka fapa Steven ka thluak thli tuk le papa kan inn hi Pathian thlarau nih vancungmi nih a kan umpi ti lengmang le kan ha ngam tuk asinain atu na kan ṭhialpi cang lai i inn na kan cawkpi cang caah vancungmi an i ṭhial ve hnga maw ṭhial ve lo timi zan ki paw ka ruat ti cu Bible ka van kau le nan kalnak kip ah nanmah vengtu ding ah vancungmi chia la ti hi te khual ka tlawn lio ah ka ven zungzal nanmah vengtu ding Pathian nih vancungmi chia hna lung le thei ka nei lo ni thei ka lo maw ka ti kan nu nih timi cu ka dawt nang cu mu khual na tlawn ah hin mihrut na lo pa ti zei ruangah ka ti le khual na tlawn ah nupi le fale kong lung le thei na nei lo ti lung thei hau lo keimah ka um zong zei ka tuah kho lo Pathian nih an ven hna ti hi ka thlarau nun ka fil peng ca lung le thei nih a ka chuah tak timi si a se khual tlawn ka rak khim si dah nan lung le thei cu thei ding um lo a theimi pawl cu zumhnak der tukmi pawl khi fa le kong zong lung le thei ding um lo na tuah khomi zim lo fa an petu bawipa a lungtong a lungtong dingfel nih lungtong mu Cu hnu ah mu Salm fung 80 le 85 relnak 11 minung nih zumh awk tlak a sinak kha van lei a kai i ti Pathian dinnak nih a run zoh. Minung kan dinfelnak hi a vaivuan kho lo. Na dinfel lonak a vaivuan kho lo. Kan dinfelnak hi vawlei khi a vaivuan lo. Vancung lei kai. Pathian dinnak nih a run zuan hnawh an i tong. Tetteng khang ti. Sui le ngun le avei ar in avei ah 5 million nang ka duh deuh hi Bible cang hi. Na zum ma? Kan Khrihfabu pawl nih Hasiapa cu vawlei rian hi ṭuan selaw million a sinak sau tuk cang lai ti. Milung ṭhawng bak ka si caw. Rian ṭuan zong ka ṭhawng tuk cu. Alaska te nakin kum hnih ka rak um cu. He Ming State na kan nupi le ka fa ka pap pathum lawng Laimi zong um bal lo ka khi ka khi sau tuk ka rak um cu. DC zong um hnga lo ti kum khela lo cu khoi te kum kula cu ka rum tuk cang la cu. Asinain ko zei ka man ka hmu la lo cu ka khin sushi tu peng la cu. Thong tla ka si ko cang la cu. Sushi tuah zong hi ti a ṭha ko nain ti a cheu cu ti ka khan thong an tla beh ko cang cu. A ruang cu an inn kham a ṭhat tuk tikah chuah tak an duh ti lo. Makha an thi hlan lo cu ṭuan dawh an si ka khin khi. Ni um zat in an ṭuan ko cang cu. Kum khat ah ni 3 le ni 65 le ti ni 3 le ni 63 rian an ṭuan ni lawng ni dim. Cu bantuk cu bantuk i rum chom cu ah kan nih pawl ca si kho bak lo nan nih ca poi lo mu. Tangka sali tan be hei ti tho hei ti te tho tho mu. Na fale hi maw ro timi ti inn ṭha lo ṭha motor ro tim hna hlah. Hi ka lei fale pawl hi ti nanmah kanmah bantuk si lo cu form phih thiam lo mi si lo cu ro lak ah ro ṭha bik mi cu hrin ṭhan ter kan ti kha dingfel taktak i nun na rumnak kha a hman rian rak thiam lo thinak ai cang ko la kha ka kha vawlei lei zong i rum chi van lei zong i rum chi ni atu kan cawnmi pemh ve hau ku cu cu kha kan minung nih zumh awk tlak a sinak cu vancung lei kai i Pathian dinnak nih a run zuan hnawh ti an i tong ti si Bawipa nih cu bantuk minung cu kumvui ṭha pek hna Sushi dawr na tuahnak ah, arin na tuahnak ah, thingthei rian na tuannak ah, cun sazung na tuannak kip ah khin ti Bawipa nih kumvui ṭha thluachuah an pek hna lai ti. Cun rawl tampi a chuahter lai ti. Bawipa hmai kan dinnak cu a kal i ti. A lam kha a sial piak ti. Miding mi hna kan lam hi Bawipa nih a sial lam ti. Tahchunhnak accident ton ding mah cun kal kho loin a kan dirter ko lai. Vanlawng zuan i tla ding si ahcun delay a kan tuah ko lai. Kha te khan kan tuah hna lai. Hiti hin a si caah hin khoika ram kip ka kal zongah keimah te lawng ka si bal lo. Bawipa he vanlawng kan i cit peng. Bawipa kan si peng tikah khi mu kan kalnak ram kip zongah hi tluk santlai lo mi hrut mi hi dawtu hi rel cawk lo kan nei cu. Upat tu rel cawk lo kan nei cu. Zero na kanmah ti kan upat lai. Kan chung Pathian pe upat ko si lo maw? Kha na pennak cu ti dinnak le biading cungah hram a but hram a but ti. Miding fel lomi pennak chungah kan i tlum la lo. Psalm 89 relnak hlei ah na pennak cu ti dinnak le biading cungah hram fek tein a bunh. Na tuahmi thil kip ah dawtnak le zumh awk tlakmi sinak a um ti cu. Vancung pennak chung i mi ngan pawl cu miding fel bak, sual hua bak. Hmurka ka chim cang kha vancung pennak chung i mi ngan na si tikah cun motor ka hnawm hin na rem la lo, na ṭhut ah nai nuam la lo. A cheu cu nan piangthar ko nan motor hi daw a rim le ruah rim hi ṭihnung si cu. Khual ka tlawnnak kan chat chairman pa cu sushi tuah men si le ti. Zarhpini hotel kom ko mi cu an nupa cun van ka lak pa cu hnawh nam ngai no. Ka ṭhutnak ding an nu nih hmai kha lo a van then le a khut khawh ning hi thaval a van chiah le nenh ngam ding khi dawh si lo cu. Kai tuar bak ve lo pulpit cung ka ṭhut cang. Nan motor hrim hi zo ah hin nan lungput a lang cia ka ti. Vancung pennak chung mi ngan pawl cu Australia kal le ti kan pa mithi pek thang fanu i a fapa nih rawlhawn a kawh cu a khawh le ani ka phungchim a ngai tuk tikah khan a motor a thing ngai ko na khan ti thiang taktak in tu le lamnak zong hi a thar te tuah cu a rim hui mi te tuah cu a thian kho ning hi innka ka on piak le ka lut cu ah ka nau na motor cu ka duh phun bak si thil timi cu a neitu nawl si hman a thian kho ning a thing tuk nan a thar mi citnak nuam deuh ti cu Sazapa na phungchim hi zingzan ngai pengmi ka si. Ka motor nai ci ding ka lungre thei tuk le. Ka thennak ah ka thi ding. Bawipa nih nupi ṭha tiin pe si ka ti. A kum vui nupi ṭha hlasak thiam tak mi pe ho. Australia kan ukip ah Saza No Ling Hakha mirum pa nupi khi ka nupi upa cem si oh. Ka va ca ti ka fale ca ti le hung kusi ka le ka va kal cu oh. Zarkhat chung ka van cawnpiak hna cu ee ka naupa chu baw. Keimah hlan tuk ah nai keimah hnu tuk ah nai pian thar nai pian thar le hi cawnpiaknak khoi na lak. Kei nih cun ka va ca ka ti ka fale ca ti. Keimah ca pe na rat ko hi. Thluachuah phurtu nu ah kai tlak lo vancung pennak hi a thei zong ka thei lo ti. Ani aw Phadanum le Melbourne ah crusade ka va tuah i kalei ka hong lawi ṭhan i American tlung ding ka si tikah cun an motor ka a ṭawlnak ah thi ai ti man ti la fa nih ka nu motor zong na ṭawl bal ṭung lo ma cu si na ṭawl ti le na pachum kha mo angki hnom zong rem lomi rawl tuk matak a chia mi zong duh lo zunin hnom zong rem lomi si kan rak thei lo le kha kanmah bantuk kan rel le kha motor hnawmpi kan citpi lengmang kan zi chukan zong hi a hnawm tuk. Vancung pennak pem ah Jesuh kha hnawm na rem la lo kha. A cheu nan zun in cu van lu han do ho. Nan i cu nan i tel lo do ho phurum hlah mu. Kut na van i hnawh van i ṭawl i ti. Jesuh kha na puan thiang te hna chia ding si aw. Hmuhnak um ti lo kan vai vun le ti ni. A si ko lo cu. Oi khat cu pakhat hna na ka riak le ti. Sushi te ma mirum an si cu mu. Mah kha hitin um cu an i rian an ṭuan tuk tikah khan an fel lo ve hrim ko la. A ruang cu zan ki zong ah khan an fale kha ihkhun kan pakhat um kan pakhat um cu an fale ihnak cu ihpha zong thleng lo bak an kihter cu. Ka cu nawl ngaimi sa kit ve ko na a rim bak a chiat ning hi kai hi kho pah lo na khan nun cawnnak ka ti le toidor nun cawnnak kit ko e. A thaizing zong um ti lo hmat siang kan kai di a fa zong a nu le pa zong um lo cu ah cun aw kai khol la ka ti le ti an kholhnak le an zun an hnomh tuk an kholh ngam ding si lo le kang khi kai phoih cang cu travel kai fenh than an um lem lo ka ti le freedom tak bizu vialte ka kau dih a kah ding phunphai paoh ka lak dih le ti sut tor ka lak le ka ṭawl le nazi pakhat ding ka ṭawl hi aw thiang taktak in ka ṭawl le nuam ten huam te ka kholh ve. A thaizing an pastor pa kha anih kha mu nupi le fale kan phan dih lomi si aw sa chung kan ngai ka hong riak la ti hong ka riak kima long cu si kho lo le he ti le hong ko cu ni lin tuk cu aw sia chung ka ba le kai khol la ti a vai khol vai khol kan hngak ko la ka ti le a vai khol le a hong le ti sa chum na van that ning hi atu tan an ek le An Jesuh khan a thian khawh ning ti cu. Eh, sapa keimah nih pei ka thlan zong chuak viar in ka ṭawl mi si. Laimi cu kan mawh ve lonak cu ti. Hakha zong hmuh huha bal lo. Kalemi zong hmuh huha bal lo. Hiti bak van per thluahmah i Rengkun zong i tla man lo in ti. Malaysia apartment hrawng rau i hiti hong lan mi kan si tikah cun ti maka sual phawt si lo aw. Thiam lo tuk, pem lo tuk, nupi fel lo zong pa, va fel lo zong si cu. Maka cawnpiak tu ding ah khan kanmah pawl bawi kan thlah ve cu aw. Zati Len Thang le bang khi mi piat ngai si khi aw, ka naupa khi a ka chim le ka nih chuak tuk mi si ti. Rawinak cu voi cung bak khan tissue ve lo pawl khi kut hnawhnak ṭha te chia lo khin ti ek in ta bak an chia ti cu aw. Sialin ke piat ngai cu arnak lau ti na ti cu. Ka sual phaw si lo in thiam lo. Hnomh tam hi duh ding si lo cu. Na ha man hi aw ṭha tein ṭawl lengmang hlah la ti piang thar ha bum. Pian vancung pennak pehmi cu hanom zong kan rem lo ti hlah ti hlah. Rawl thaw lo zong asala rawl ṭha lo zong kan ei duh lo cu keimah zan li rawl zong ka duh lo he. O khat le bang cu ve kalnak ah mu khua cu kan sa chi kalnak cu kal le an ka theih tuk ko na kan ti sia chum Texas barbecue khi thaw maw ti le thaw an ka dang tawn le thaw ko ka ti. Texas pawl nih kan pe hlong cawk tawn cu kan in dang la zei kan ti hnga ti le pastor pa nih kan in hna lo ti e ti le an van cawk le i din ding ah khin ti Munster lawng te cawk hui cu Munster din lam ah khi mah le mah i thah si ko cu kan thaizing kan cawn te la aw ka van ei le a thaw ngai tak cu Munster cu ka ding lo khuk ka tlawmpal kai din asinain ka van ruat barbecue a pin tuk si ka thari chung an lut dih la si ko ka hrawng hna kan rian an ṭuan hna si ko ka ti thikai nih nak cholesterol in nak ka ti le motor kai mong le Walmart ah chungthlia si ka din tawn mi te ka lak le rian an ṭuan hlan ah khen ka fim tawl dih na chim duhmi cu vancung pennak chumi ngan na si tikah cun hnomh tam zong na rem la lo nupi hnomh zong na rem la lo rawl a thiang lo zong na duh la lo keimah ka duh bak lo cu ka fale hnomh zong ka rem lo ek in hnomh zong ka rem lo ka ṭawl pet ma kha mu nai ah Norway ka kal le ka van cawnpiak hna le a donghnak ni ah khan upa vialte an ka ṭhutpi cu mu zuni na ka va ka va kal te ka rau pa cu ka hong lut an ni viar an ek ne ṭawl ta bak lan ti cu ka capo hna le kan ṭawl piak ta viar hna si zong ka ka dih cang ka ti le inn nei tu an lu bak ni dom cu vaya kha cu ngei nuam bantuk ah capo kan van chim le mu Pathian nih a ka mu za ti luk theu theu le phuah thiam tuk le a cio cio kan i lo lo ti cu motor hi kan neih mi kum le year ai khat ko zong hen ti kan nih pawl motor cu a thiang tuk cu ci cu nom tuk cu a cheu cu nan motor hi a nom tuk le ti a that ngai ko zong a ci nuam lo tuk Austria ka le tami nu le pa kha rawl hon an ka ko an ka dawt tuk tikah American ra ve cu mu kan kan Khrihfabu crusade ka tuah lio khan an hong cel ngel le duk tiang kan i tong le tu chuni kan Khrihfabu revival crusade a dong ni si le hong i pu mu ka ti hna le e an ti ve ka dawt ve hna Australian ka dawt tuk keimah dawt caan ka si ka ti ve pulpit cung hi na chung hi Australia bochan mi an si a ka dawtu an si timi kha keimah nih ka tuah hna an i lawm tuk a dih in restaurant khua a ṭha bik lai timi ka kawl ka kawl i kan kal la kan ti ka motor an zoh a thiang tuk ka nupi le ka fale an zoh an thian tuk tikah taminu nih zeiti ani kawlram ṭhang nangmah hi a pio tama na si lo a tuah bak a tuah tu na si atu cu ka mit bak nih an hmuh na motor an thiang tuk nangmah zong na thiang na fa zong na nupi zong thiang dih ti cu rawl ka dang na tikah lunglawm tein mu chim duhmi cu mu chim lawng hi a ngah lo cu nun bak a lang hau cu a si lo maw tuah family kong cawnpiak tu kan si caah kan fale kha zoh hau cang cu hi ka lei chim tung ka lei a sual tuk a ngah lo cu si lo maw kha te khan kei kha tuah hmangmi ka si kha kha cu ngeih nuam bantuk ka van chimmi si. Ah, Bawipa hi zeitluk in dah a ṭhat ti kha nanmah te cio in kawl hmanh u ti. Amah cungah cun him tein ummi cu a lung aa lawm ti tikah Bawipa zeitindah kan va kawl lai? Hmuh khawh lo tong kho lomi pi Pathian cu Salm 34 relnak pariat ah a chimmi si le. Chim duhmi cu Bawipa a dinfelnak le a ṭhatnak ngaihthiam nun kan kawl hau, toidor nun kan kawl hau, dinnak kan kawl hau. A kan daw lomi dawt kan kawl hau. Kan kawl tikah na co lai. Na co tikah cu re ti mu thluachuah na hmu lai ti si cu. Bawipa dinfelnak kawl hau cu aw. Amah pi cu kan tong kho lomi kawl khawh si lo cu aw. Kha Sihmanhsehlaw ti miding mi cu wait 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 slow slow mai slow. Okay. Phungthluk bia ngan pali relnak 18 ah miding mi cu miding mi hna lam cu ti zingka ceunak chunlai cer tiang i a ceu chin lengmang mi bantuk an si ti. Zingka ni kan zoh tikah a ceu cu mu e tuchun cu nikhua a ṭha kan i nuam tuk cu aw. Chun ah teh a ceu chin lengmang kha bantuk khan nan i thoknak ah khan nan fate nan ceu kan a ceu chin lengmang mi zoh hmanh. Thil a ceumi cu hopo nih kan zeiruang dah mei kan van a muimi a mui sual ti phang ah khan kan van mi si mu. Mi vialte ceuhtu nan si lai. Cun ai dawhmi pangpar a ceumi cu hopo nih kan duh dih. Khat khan mi vialte a ceuhtu le duhmi tlanhmi nan si lai e. Zingka ceunak chunlai cer tiang a ceu chin lengmang mi bantuk a si. Kei zong kai thok ka le atu cu kai dang tuk lawmam cang cu. A cheu cu ah, nan pianthar ka hna nan ngai ṭhan cu. Ka rak pianthar ka cu cuti cun ka rak um le atu cu ka si ti lo nan ti cu. Tang cheu cu man nolh zungzal ko la si hme. Ka pianthar ka cun ka hrawnghrang ka rak si le thlarau rianṭuannak ka peh nain atu cu ngaihthiam nun ka nei tuk cang, toidon nun ka nei tuk cang ti kan za tuk cang cu a si lo maw? Piangthar miding fel bak ka si cang. Kha a timi cu a van ti ṭhanmi cu miding mi hna cu ti ceu ngai in a ceumi mei-inn bantuk an si ti. Keimah khi mu santlai lo te ka si le kai pum tikah a hnulei ṭhut ka duh lo, hmailei champawng ka ṭhu peng cu. Kai pum i ka tlun a thei lomi zong nih hin na kut na thlirmi kan van hmuh bak ah kan i lawm colh an ti. Kan hnulei ah kanmah Khrihfabu app tuah thiammi um i a a zikla a van tuan kan a ting reng lo tangka hmu kho ve mi si le mu tlangval no ti si. Cucu computer ka herhmi ka bawmhter caah kei cu DC ahcun kum thai te men lai lo kai ṭhial te ko lai tiah capo in ka ti cu. Ka pa ha sia pa i ṭhial hlah ti. Zeiruangah ti si ahcun vawlei cung khual na tlawnnak vialte kan rak hmuh dih ti. Hihi kanmah Khrihfabu a si timi lawng hmanh nih khin ti kan Khrihfabu min a neihter tuk. Kan i lawm dih. Kha hi tluk santlai lomi aw. Voikhat te mi in kan va len ah khin ha sia pa nih a kan leng. An i lawmh khawh ning khin si ko ma. Kan inn ah rawl kan ul hna lai kan ti. Kan nu nih Europe ka kal lai ah ka dawt khual na tlawn lai si ca rawl cam kai ham lai i sanpiu te ka chum lai i ka dak hna lai a ṭha lai maw ti. Rawl ni hra kul i rawl nem mi te ke a dih lai te khan si cu. Cu ruah hika hin kan ṭhu hna i kan nu furul kan pa furul kan ṭhu i ṭhuro te khi a hong i fu cu a hong i fu tikah ṭhuro cu kei cu America ka hmu bal lo. Hasia nih papa cuva ti ai dawh tuk e ti. Kan nu nih zoman zoman hi ṭhuro si hi a ti cu. Cu bak ah cun Bawipa nih a ka chawnh ko. Ka fa nangmah pe kan len cu ti. Ka ṭap ka holh lo. Ka mitthli tla. Niruk ni ninga ni zan ah khan kan khi kan i pum tikah kan lawi a tlai tuk. Kan nu nih timi cu thaizing hi tuan tein nang cu na thawh peng ca nai ṭhang bak lai na kan ṭhang lai i hasia na ṭhang lai kan lim man dih ko lai sanpiu zong kan chuan manh ko lai ti. Kei nih ka timi cu elaw ka ti ve. Zingka te kai ṭhang i ka nupi theih lo tein a thli tein ka tho. Ṭhangh kai tim lo. Hasi zong ka ṭhang duh lo. Tang cem to ta ka va kal i ekin vialte ka ṭawl dih. Herhmi vialte ka thenh dih. Bawipa, na mi na fale hong lut cang lai. Nangmah ca hmunhma kan thenh piak e. Ka ṭap pah. A lai dot ah ka thenh dih. Thiang Thlarau ko pa ka ṭap pah. Cung dot ka thenh dih. Sanpiu bel vialte ka khin dih. Ka thiam lomi cu ka tuah lo. Special ready ka chiah hnu ah Kan nu ka ṭhang a lau tuk. Zia atu lawng na kan ṭhang nazi na hmu lo maw ti. Ka tuah dih cang ka thiam lomi pakhat nih lawng tang ti. An hong lut in ka hram in ka donnak ka mitthli tla pah rawl kul ti. Tlawmpal ah thla kan van cam revival tlung ciammam kan inn chungah. Holh thei lo holh bal lomi an holh ciammam i bia an phuang ciammam cu kha zenti nanmah chung kong hi alang tlang kan theihmi le nan inn chung kan lut tikah ai dang tuk lawmmam ti tuk. Alang tlang i kan hmuhmi hi tia a chung kan hon tik a ngan tuk. Atu ka van chimi zawn ah khan kan kan pa atu Pu Lal Ban zong nih ti cu Bawipa Hasia pa kan Khrihfabu na kan pekmi cu kan thluachuah ngan tuk e thla camnak an chim cang cu kha. Sulu kha ruangah khan an kan theihnak nakin a tak ah khan kan thlum al deuh. Sulu kha khan ceu ngai in vanmi mei-inn bantuk nan si lai. Aho paoh nih tlaihchanmi, aho paoh nih kan dawtmi, ṭihmi na si lai lo. Mi nih an ka ti tawnmi cu nang hi an ti. Aho paoh nih ngamh ding in na um dih an ti cu. A ruah ka thei bak lo ka ti ve ko mu. Ṭih ding phunphai umter ngah lo cu aw si lo maw? I umter zong si lo, an umter amah neih zong si ko la aw. Kha bantuk si caah khan ceu ngai in vanmi mei bantuk in nan si lai ti kha. Cu hnu ah chera chikat pek kong cu thaizing ka chim te lai i chera chikat te hna a pe lomi cu nan tangka a zuhnak zong nan phit cawk lai lo. Tangka tampi nei ko ṭung i lungre thei peng nan si te lai. Kha thaizing kan cawn te lai mu. Chera chikat te hna a pe lo cu miding fel lo taktak. Credit leiba kan cham lo mana credit bureau ah kan san la ti kan phak le ko lo cham peng cu Pathian chaw fir a ngammi cu vawlei nan ca hin mangṭam ram a har peng lai ma kan chim ti hna nan khuaruah ti la mu ka cu va chia ta ko si. Atu zong ka ti lengmang cu kan media pawl i ralring u ti warning ka pek hna. Mirang carel thiam lomi le carel caan ai manh lomi pawl caah dawtnak tein nan kan tuahpiakmi cu kan i lawm tuk. Asinain ti tangka hmuhnak phunphai sikter dupe depe rokol rokol tuah nan cungah chiatsernak tlung lai ralring ka ti hna. An cei bak lai. A cheu pakhat pa hna cuti mi siknak kha ṭil caw. Siknak phunphai cu minung nih a rel huam tuk caw. Van hme paw tangka phunphai te lu tikah cun kha ka hawipa le bang cu pa duh lo bak si ve le minal tak si a chawnh bak an i ṭhua an i that deng. Cu pa nih timi cu American ummi si lo cu cu pa cu hiti ka tuahmi nih hin pei kanmah ram tangka dollar in thongli hrawng ka hmuh peng cu ti cu. Kei nih ka timi cu mi vanchia bak thluachuah phit dih Laimi kan zuar duh ti cu. Hrokhrol bak mi pawl mu i ralring u ka ti lengmang cu. Biatak kan chimh hna Pathian ṭhawnnak nih khan Pathian sal kan sinak a langhter fawn ti. Thla kan cammi mizaw an damnak le mi nih thlennak nih Pathian thlarau nih umpi ko hna ti kan lang caw. Paul nih chimmi caw Korin kuat hnih a ngan paruk a me pasarih ah raldohnak ca siseh raldoh timi Satan dohnak ca kanmah ralvennak ca siseh kan hmanmi cu dinnak a si ee. Ka uar taktak mi Paul nih ka hriamnam cu dinnak si ti. Sualnak ka nei bak lo nan thong ka thlak ti. An ka tuk an ka velh ka thangzang nih a celh lo tiang rian ka tuan ti. Kut hnawm hnawhnak bantuk hnawm tin phur kan si ee. Paul nih ti cu. Kha kha van kal dih selaw hika hin timi cu Peter kuat khat a ngan pahnih relnak 12 ahcun nan ziaza kha lawki mi hmanh nih a ṭha an timi siseh ti. Zum lotu minak mirang spirit pawl sin rian kan ṭuan tikah hi Lai pa te Chin pa te zeitindah tluk an dinfel khawh? Hi kong hi tlawmpal te te khan ka duhmi cu Pathian rian ka ṭuan cang lai ka ti tikah ralkap sakhan ah rian ka ṭuan i ka dingfel tuk caah suhsi nga ka mi hi boat nih a sala eh dawr neitu nih ka hmu bal lo Pathian nih ka hmuh peng. Hi kan cauk le lai bualpheng ka chiah. Rawl ka ul tuk tikah kan rawl kan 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 rianṭuannak cu a chung i rianṭuanmi paoh free in ei khawh si. Rawl um lo nak hmun rawl cu ol tuk cu rawl tongpa rawl cu fawi lu cu kha khai kai ṭialmi kha a tu a tling dih cang cu. Mah ka hmun ah cun dawr neitu nih 2500 zuar, kei nih 3500 ka zuar. Tikah Amy nih hin a ka dawt tuk mirang nu hin mu. Ka rianṭuannak ah Spain mirang minak an tam tuk nangmah bantuk a felmi atu lawng ka hmuh ti. Ka zung chungin computer in ka hmuh dih hna ti. Cewa tu Hakha ka hawipa tu cu rawl tampi ai suah a ei thlu lo a hlonh changreu pali ai lak pakhat lawng ei hlonh cewa food food lei management pawl nih an duh lo dakaw nangmah zong si lo tha lo ti zeidah laka pei si ko cu ti cu ani emi nih kan hmuh dih cu kha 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 citizen lawng tuan khawh citizenship a ngahmi lawng tuan khawh si oh minung an herh tuk ca lawlaw si kan lak bik si cu ani an chuah bak zia kei zong citizen ka si ve tung lo ka ti nang cu na fel tuk ca ralbawi vialte ka chim dih cang hna ti cu Lahkhah hi hawidang thong le zuruk an pek hna thong hnih le zuruk an ka pek ve aw keimah ruah an min tam tuk an nei cu cu hnu ah miding felmi hna cu Pathian amit amit kan vennak kong ka chim ta lai mu kha ka khan keimah rian kai phuah hnu man ah khan aho nih dah na rian an chawn lai ti Amy nih ka nupi nih a ka chawn lai ti ka nupi cu citizen a si lo ka ti nangmah nupi si ahcun ka zumh bak van ra seh nang zong citizen na si le ralbawi vialte ka chim na na tuan ko i citizen zong si cang i na chuak cang lai i amah hi na nupi nih tuan ko la ti cu a tuan a tuan le mah kha kei kha Pathian rian ka tuan cang lai ka ti tikah piatana te phisin ding ka tam pa cu mu leiba pawl kha Pathian rian ka tuan dollar 12,000 leiba cian nei cian ka chuak Minus khin ka kal cu a cheu cu tlawmpal um hnu kal nan duh cu ah zumhnak timi cu minus chu mi su kha cu chia ko si tikah zingka te ah ka va kal tawn i dei hlan ah Kan nu nih sushi a tuah dingmi kha ready ka chiah dih, samarul zong ka leih piak dih. Thiang tein ka tuah i kei kha rian dang ah kai ṭhial i cu hnu ah ka nupi ra tawn cu. Khuasik lio ah deihlan bak ka kal i ka va tuah ka va tuah i ka tuahnak hmun in ka hong chuak. Motor innchung khin kha phak in ka hong chuah tikah minak pa ralkap pa BMW 740 kai mong le paral pakin ka pak la ti deihlan ah so a van phak cu a hnu a dir bak mi cu ka hmu lo le phut a ka pak cu. Kei ka motor na a chia tuk lai rok zong poi lo. A motor tha tuk mi kha thir ngan pi ka hmai le thir zelo mi nih khin pahnih bak ti bak a rin le chan bak in a rit cu. A hong tum cu a ka zoh tik Asian ka si mu. A ka nih sawi a ka hro ka hro cu. Kei nih le Pathian rian ṭuan ding ka si zong kai philh ve cang. Ka hro ve cang, ka that deng cang. Na hnu lei ka dir cun na ka pa na ka hmu lo maw ti le khoi kan ka rat ka ti tik ka lei khin na ra ti na hrok hrol lawng ti si. Ka lei khin ka hong chuak hi nangmah zong kan hmuh peng na ka hmuh peng ve ko li chim nga lo ka ti ve cu. Hodah palik au la ti le nangmah ka ti le palik voi hnih au le an tlai lo ti cu. Ikhan kan rian ṭuannak cu palek cu tam tuk hna kaw ka khin ka va kal lai palek pawl ka va hna la ti cu. A kal lai khan a motor remh ta hoi cu. Keimah nih ka hmuh dih cu. Tikah palek kha ka hawi len tam tuk nan ka hawi a si lomi pi kha pakhat kha a van auh cu. A van rat tikah kan umnak cu hmanthlak zong ngah lomi si mu. Kan i pah hrawng nak ah hman a van thlak tikah cun palek pa nih atu a delete zero na thlak. Hi ka ai hmanthlak nak hmun si na thei ko cu te ti le ka hmuh han delete te delete viar. Palek pa nih a ka chon po khan aw nim ralkap pa chon khan aw hrang zei bi singa ka ti rok thei ti lo. Form a kan pek ve kan phih ve tikah zei ne pa ning ti le ralkap pa nih cun miphun nang ka si a kan so a hro hro pa cu thinang le aw nangmah mi hrok na si ka ti ko cu. Kan i pa mi zong kan i pa ning te na chia ta lo na ka line rem ta phone. Cu pinah hi kan ka rami kan na ra na ti na li lawng te si ka ti ko. Palek pa ka ti mi cu bekiar kan ṭhu tikah khin hnulei khi mero khi a thia a clear lawng ah no so su ko lo maw ti si ti. A hnu ah ka dir bak a ka pah ti ko. Nan mah i sik ding ka ra ṭung lo. Nan konglam hal ding sawh ka ra nan sik duh lo dai u ti cu. Keimah kha kan driving license van chuah ti ka piah tikah eh na motor mawngh nak a sau tuk cang hi ta ti oh sau officer ka ti. Tlawmpal ah ka timi cu thaizing ah na boss nu kha van au law ka zung chung ra te u ti. Palik office ah. Amy Mirang nu a ka daw tukmi cu kai sawm i an zung ka thei lo cu an zung cung an tuk tikah a ka luhpi. A luh tikah kha Mirang pa kha rak um lo. Keimah ka hawipa Mirang pa rak um. Kan van i ton tikah cun eh ti kan kut kan van i tlai. Amy nih a kan chuah tak. Cu tikah nan i pa ti ti aw nizan kha dih hlan ah si kan i pa sual ka ti. Nan i pa lio ah sala tette witness na nei ti ka nei lo officer. Zan ah si nih ka hmu lo ka ti. Nan i pah lio ah khan nan hmai deuh ah khin ven motor um ko lo ma ti um ti. Kha khan ralkap bawinu bothum a simi kha a sam a tawi te mi kha na thei ko lo ma ti thei. Ro era hong lang ko ti. Kha nu nih khan an hmuh dih cang hna ti. Kha kha khan zung chungah zeilo ralkap pa hon a rak ra cang ti. A rak ra le an i pa nak keimah nih ka hmuh dih hna. Susi a tuahmi kha a hmaan mi si ralkap pa kha a lih ai palh a palhmi si ti. Cu ruangah cun Israel pawl nih an in chawnh tikah hin kei cu tette ka nei, witness ka nei i a zung khan number a min cu cu si, exchange number ma hi si lai ti na rak chimh hna lai ti. Kai lawm tuk kei cu rawl kulh ka thinlung lo cu mu ka mitthli tla. Zero na tra na tei ko lai cu ti nangmah pe nangmah pe na tei dih ko lai cu ti. Si lo e kei cu Pathian zummi ka si le. Mui lak zongah kanmah vengtu dingah Pathian nih mi pe rak chiah hna hi. Miding felmi hna cu Bawipa nih an ven hna cu. Miding fel lo cu an veng hna la lo. A ding fel bak mi a kan ven cu. Piangthar cio cio pahnih kan um le a ding fel tukmi ma Pathian nih a kan dawt deuh ding fel lo. Ding fel lo cu vancung na kai te la nain vawlei cung ah hin ti kan comi na co kho ve la lo cu kha. Cu tikah cun lunglawm tein an van ka chawnh insurance pawl an van ka dil tikah kei cu bia tampi chim kho ding ka si lo. Asian ka si Mirang holh zong ka duh ning ka chim kho lo caah witness ka nei ralbawi pa bo thu ralbawi nu kha bak a phone number ka chim. Hi kan herhmi si dih cang ti ko. Ka tei cikcek ko cu. Salomo kha ca kan dinfel thluachuah ka co bak. Ka rianṭuannak zongah mithmai ṭha Bawipa nih a ka pek mu. Cu ruangah cun nan rianṭuannak zongah boss te hmuh le boss te hmuh lo kha ai khat nan ṭuan la cu. Keimah zong ka ṭuan bak. Phorhlawtnak ca si lo. Ka fel tuk ca Bawipa nih thluachuah ka pek bak cu kha. Kha cu hnu ah khan i kaan chimmi cu nan kha nan ziaza cu lawkihmi Pathian um lo timi hmanh nih zei ruang dah tluk na dinfel khawh timi kha nan si lai ti si. Bawipa nang cu eh cu cu okay cu ai lo ko ca ka ngol ko ka van ti lai mu. Laimi pawl khi American ah cun ti Kan din fel lonak zawn cu ṭhek peknak zawn te kan ding fel lo. Mah private business neimi pawl kha kan si ahcun ti. Kanmah khua khin Roland Wong khi American phan hmasa bik pawl si. Interview an tuahmi ka ngeih tikah ka zoh tikah Pu Roland Mong American na phak tikah zeidah nai chap an ti tikah dinfel kai chap a ti. Le ani khi a check pekmi a tam tuk i zung ah miphun vialte holh khi ah lettu vei tanzung pawl holh let holh cachimtu a si tikah amah nih khin Kawl pawl khi ca chimh hna i tanzung ṭuan pawl khi an awn lo ahcun Kawlram ah an kal kho lo. Amah nih nan awng cang ti lawng kal kho cu mu. Pading fel si. Check a pekmi a tam tuk i pension a lak tikah atu lak kha ṭha tuk yo. Atu a pension atu a ṭuanmi zat khi cu fawi tein ei lan ti cu kha. American cu ṭhek peknak ram a si caah lam vialte sifak vialte ṭhek in cawmken an si caah khan a si khawh ahcun ti mah sipuai hi tuahmi pawl cu ningcang tein pek taktak ka har caah a awm tawk deuh le ai dawh ning te tel cun tampi in pe ko si law American ram ca ṭhahnem santlai si i zuam law thluachuahnak na hmuh lai. American benefit lawng co duhmi cu tarawng sabu a si. Bible nih duh lo. Pek khawh i zuam law na tar tikah rian na ṭuan khawh lo tikah tangka la kha tampi na ei ti lai. Kannih kannih sushi tuahmi pawl zong kha ka rak theih ve lo caah khan a hlan pi ah khan ṭhek pek tlawm te lawng ka duh. Atu hi tam pek ka duh cang cu si lo maw? Ziruang ti cun ka tar tikah a vai vuan hlei lai lo, ka ei ṭhan ti lai. Rawl an mawng le bang cu ka tar tikah Kawlram ah ka um la ti cu aw America nih dollar ka eimi kha khi ti khin Kawlram ah ka ei ti la ti cu. Mifim mi pawl khuakhan ning mu. Mifim mi nih cun atu lio nak hmanh hin hmailei khi an conh deuh ti si cu. Kha ca khan nan nih Khrihfabu zong ṭhek hi tampi in pe ko a vai vuan lai lo mu. Pek lo phunphai ka ti hlah. A cheu cu an rak hol tuk cah khan an pemh lo cah te ko si sorry bawi ngai thiam selo ti. Ramdang kalnak zong ah hi cu pastor nih an request pengmi cu an nupi le an dam lo. An dam lo tikah an thri fa a fak taktak. An i piah lengmang a dam kho ti lo rian ṭuan an ṭuan kho ko a fapa ta khan ṭuan duh lo tikah ka aman ko. Le doctor nih khan na thi tiang rian na ṭuan ti lai lo an ti. Benefit full bak nan pek dih hna. Inn man pek dih pek dih. Ava kha na nupi na zoh cang lai rian na ṭuan ti lo motor na mawngh piak lai ti si. Khatiang cu ṭha ko. Ṭha ko ṭha ko. Pastor nih hin kanmah nih kan chimh mi an ngai lo tuk le nangmah na chim an ngaih ko la ti cu oh le ma kha do tuak u law air condition tang zong salo i an yalin khawh chung thing thei lakah khan ka thari fak ti codang i rian ṭuan pekmi pa cu ti thing the alawhnak anak pet ko cang cu lih cu bantuk lih cu vawlei cungah hin Laimi tuah ding si lo cu dinnak mangṭam a tlung ka timi si. Khakha an vale hna kha cu an dam ko le ti nupi le zohkhentu si an ṭuan zong poi lo cu nupi le rian ṭuan kho lo timi tharifak timi hna cu ṭuan lo dai te um si thlan ah cam babal rel rawl ding so an nih te li bak an ka thing hlem lo ko cang cu. Keimah nih ka timi cu hi bantuk hi cu nan hmai le rawhralnak an hngah hna. Hi nan tharifa mi zong fa awk nan i tlak bak timi cu nan ding fel lo tuk timi hna cu. Kha ruang khan Laitlang zei ka ti Laitlang ah dinnak bangṭam a tlung e timi cu. Kha nan puai hna cu ka huat hna zei ka rel hna lo ti. Pathian ca puai an tuah bak mi Bawipa nih zeihmanh ka rel nei mam lo ti ko. Khika Amos a ngan panga relnak 21 ah Pathian ca puai sunglawi nan tuahmi zeihmanh ah rel lo ka ca ṭhahnem lo ti. Zeiti ṭhan? Nan sunhsakmi nan pumhnak hna kha ka cohlang duh hna lai lo ti. Pathian ca pumhnak an tuah. Ka cohlang hna lai lo. Nannih nih nan raithawinak hna le nan thawhlawm hna kha nan ka pek tikah ka cohlang hna lai lo ti. Thawhlawm tiang nan thawhlawm zong ka duh lo ti. Amak ning hi mu Pathian hi. Cu hnu ah raithawinak ca nan manmi saṭil hna zong kha ka cohlang hna lai lo. Nan hla aw ka theihter ti sawh hlah u ti. Pathian thangṭhatnak ca aw hi ka thei duh lo ti. Amak takmi si. Nan thanglawi aw ka celh ti hna lo. Hi nan tummi music pawl hi ka hna chiat ka duh lo ti. Zero dah a ruang ve cu aw. Sihmanhsehlaw biading kha ti bantukin luanter u law dinnak kha a cat lomi tiva bantukin luanter camcin u ti. Le lungfiannak ding pakhat te chim ka duhmi cu worship a kan hruaitu nungak tlangval pawl nih hin a thli tein sek hna tuah lengmang u law ding ei lengmang hrol bu khin zarhpini paoh hong tum u law Pathian a luak chuak la ti si ko. Dinfel lonak tuah ta tuah i khuazei maw vai bar lo te ka na thangthat mi Pathian a fih ko la cu. Lungfiannak ca ka chimmi cu. Sailo te pawl, Levi te pawl an rak cut hlan zan nap to liau deuh hrawng i Pathian rian kan rak ṭuan ka hin mino pastor pa nih zei a ka ti. Za chum, oh keimah nih khan kan fale zakat ah 70% hel an tla pet te la ka ti cu. 80% an tla la pastor pa nih a ka ti. Zei ruangah ka ti le. Hi a kan hruaitu nungak tlangval vialte puai paw a zun bi ti. Sek tuahmi lawng te an si ti. Atu tu cu Bawipa nih van kan zaangfah kan fale pawl Mirang holh bak in cawnpiaktu Bawipa nih tampi kan pek tikah kan fanau hna tampi Bawipa nih a thlen hna mu. Bawipa nih a caca ti tuah mu. Kharuang khan nan puai hna tian ka fih. Nan hrokhrol tuk. Hika cun ka van chim lai lo nain ti. Isaiah ngan pakhat relnak pahra hrawng nang zoh le bang ahcun Jerusalem uktu ding an rak thimi hna kha Sodom le Gomorrah khua bantuk nan si ti. Nan ding felo tuk nan hlawng ti ti Pathian nih a fut tuk. Atu zong ka mitthlam cangmi a mi ti ram ka daw ti phunphai um ter a lihmi lawng te. Mi ding fel lo lawng te, a ding fel mi an um, ding fel lo mi zakat ah 80 tam te. Hrokhrol lawng te. Tangka ka ka thaw cio mi zong thongkhat phak ding khi amun phak ding mi khi zikrai zasari hrawng lawng zaruk hrawng lawng phan ti cu. Kha ruang kan tangka thawh zong ka huam pah ti lo ti nak. An i lak din ti an i lak din ti ma zin tu an chim an chim lamang lan chimi kha mu ka theih na khan ka hmu lo mu. Ka bantuk na cei ti lak timi ka si. Dinnak kha a cat lomi tiva bantuk luanter law biading kha ti bantuk in luanter u ti. Dinnak thawngṭha a chimmi na thei bal hna maw? Mah hi ka nolh pengmi cu zeiruangah kan dingfel lo tuk cu. Chungkhar zohkhenh zong dingfel lo, pum zohkhenh zong dingfel lo. Ṭhek pek Dr. Hre Kio nih chim an ti le ti kei cu ka thei lo an ka chim chin. Laimi pawl li chim te America nan phak hlei i ṭhek pek zong in li li pek lamang cu si kho la lo ti nan ti cu. Capo biatak in mu a hmaan mi su kha. Kha ruang Bawipa nih kan zaangfah seh. Fel tein kan um lai. Mi nih an i thawh lai i miding mi cu laksawng an hmu taktak ko. Vawlei cungah hin dingthlu ralrel Pathian um taktak ko an ti lai. Sam Sam 58 relnak hlei khat ah miding fel pawl thluachuah nan van hmuh cu tikah hi hna chung zong an Pathian dingthlu ralrel Pathian um ko ti a lang. An thluachuah ah an fale ah an nuncan an ziaza dingthlu lairel Pathian um ko ti cu hi hna chung zong a lang. Santlai lo pa an ka ti ve. A ka soisel bik tu ka ca Pathian nih thluachuah a ka chiahpiak mi nih hin sang timi cu hi bantuk sang hi ka duh. Inn timi cu bantuk inn ka duh. A ti khawh cang cu kha. A rak kan soisel bik tu kha a kan dawtu i cang ko. Amak cemmi cu. Kha mi nih an i thaw lai i miding mi cu laksawng Pathian laksawng an hmu taktak ko. Vawlei cungah hin dingthlu ralrel Pathian um ko ti hi hna chung zong amah zong a lang ko hih an in ti te lai. Dawtmi le nau hna pianthar lawng za lo hi mu rak i cinken ko. Mu Ah, okay. An ka chimmi ka nih chuak ngai mi le har ngaimi cu pastor a fel tukmi ka hawipa le ti. Korea le Mirang han rak ra le Rengkun ah ti. Nang hi cathiam na si, Mirang holh na thiam caah ngakṭah cawm kan rian kan in khinh lai i ngakṭah tampi na kan zohkhenh piak lai ti an ka nawl ti. Kei cu ngakṭah ka zoh kho lai lo, ka ngaithiam u ka ti hna ti. Na hrut maw an ka ti le kei cu ka hrut ka ti hna ti. Zeiruangah ti cun ngakṭah zohkhenhtu pawl hi a felmi an um. A fel lo bakmi ngakṭah rawl tlawmpal te pek mah nih ei thlu. Mah ngakṭah salomi hmanthlak hmanthlak i kan ngakṭah si ti American le Korea bawmh hal. Zei ka ti? Miphun zuartu. Chiasan an cungah tlung ding ka ti. A felmi kong kan chim lo, fel lomi kong kan chim. Atu ramai rawk hnu ka ngaihchiat tukmi Australia ka kal le ti. Minu nih bia ka ruah Pathian duh tuk. Zoh hmanh. Atu ah hin ngakṭah na unau ngakṭah siang an um le ngakṭah cawmtu pa nih kum tling lo an nau inn zong rawk dih a sualpi hna te. Ṭih a nun khawh ning aw. Cu pa cu vawlei cung vanchiami hin i thim ah ai tel la cu. A chiatsan a ngan lai ning hi aw. Atu ram ai rawk hnu ah zeitik hin tazavai cuai awk zong ṭha lo, a zeiti va ve awk zong ṭha lo. Lai lei mi cu thlachiat ruatmi Pathian zummi kan si caah tangka nu le pa kuat hna i ngaihthiam an awl hna a dai ko cu. Zeiruang an chan tawi lengmang ee. Tawi phummi cu. Cu bantuk cu chiatsernak ka cungah tlung lai ti a theih khawh hnga lo ka khuaruahhar tuk cu. Na kik mung tan lio Rengkun ka hawipa pastor pa nak chim hoi. Na kik mung tan lio ah ti nih a chil dih. Khana bawmnak ca ding ah khan tangka tampi kha ramdang hal si ka khin bawm lo an i lak dih ti. A pelte lawng an bawm hna ti cu. Kan thi dih te lai ka timi cu. Cu pa ca ai capo tukmi pastor si le ti. Kei cu ka ti ko sia chum ti. Nang cu vancung pennak kong na chim i a chung na lut bak. Kei cu ka pemh nain ka lut lo ti. Mifim si. Cu ruangah a timi cu pa ziru te hna na cawk ti cu an van i cit an hon bak ah hin keimah kan nu ka chim tawn zong khi na kit mung tan a van i cit cang khi ti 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 thuak founder zong a fel bak min fel lo min ve cu an ka chim mi rengku na hin ke cu thil khi bian ka ruah ngai ve cu mu ramdang in American pawl hong tlung ding an si tikah founder pakhat pa cu an tlung la ti theih ah a nupi le fale lo ko man le kalpi hna ti cu an um lo tikah cun khoi thlen an um ti phone chan na hi ti hin pei rammui ah kan kal peng cu ti a lih lawng ti chim ti cucu a hmaan le hmaan lo ka thei lo Rengkun khua ah kan pa le mifim nih ka chim na phung chimmi hi hi bantuk pawl hi a si. Cucu miphun zuartu le thattu kan si ko hnga lo maw? Thi dinak si ko hnga lo maw? Dinnak kha rawl ṭam te ha bantuk in ha lo law ti sin lakah cun cucaah thluachuahnak cu ti miding mi hna lu cungah um ee tiah tuzing kan cawn cang kha. Phungthluk bia ngan pahra relnak paruk ah khika khin a inn a um lo, thikthi um lo, America um lo, Australia um lo, miding mi hna lu cungah um ee. Miding mi cu thluachuahnak an si tin hngal camcin an si, philh an si bal lo ee ti. Pasarihnak ah mu. Phungthluk bia ngan pahra relnak pasarihnak ah. Cun a sau pah le nazi ka zoh pah peng ko mu. Hi zong ka van kal tak lai i. Dinnak le biading tuah kha raithawinak nakin Bawipa nih a duh deuhmi a si ti. A cohlan deuhmi si sorry. Phungthluk bia ngan 21 relnak pathum ah dinnak le biading tuah kha ti raithawinak nak hin Bawipa nih a cohlan deuh ti. Dinfel hi Pathian nih a duh tuk ruangah a dingfel tuk kan Pathian hi. Nan raithawinak nan tu nan meheh le nan cawtum hlan ahcun kha kan tuah. Tuchan ahcun tangka tomtom nak hin dinfel Bawipa nih duh deuh. Rak tuak cang. Khawng ton na duh, piangthar thluachuah, van thluachuah, vawlei thluachuah mu sin ti na duh. Thluachuah mu duh Pathian kan bia lo nan miding fel cu Bawipa nih bia kan kap thluachuah kan pek hna lai. Ti bak si ve. Hi zong hi ka van kal tak la sa tuk sul lai ca khan. A rumnak aa bochanmi cu a ṭil lai. Sihmanhsehlaw miding mi cu thinghnah bantukin an hninghno lai ti. Dinnak theitlai cu nunnak thingkung a si ti. Miding mi nih vawlei cungah hin an hmuh awk hnga kha an hmuh ahcun miṭhalo mi hna le misual mi hna nih cun zeitluk in dah an hmuh chinchin lai. Zeiruang dah an chan tawi lengmang, zeiruang fasual neih lengmang, zeiruang dah an fale hna khi phopiannak an zeiruang an i ṭhen lengmang. Dinlonak thlaici. Phungthluk bia ngan 11 relnak 28 30 31. Dinnak theitlai cu nunnak thingkung a si. Mu kha ruangah khan mu a rumnak ai bochan mi ti rum a ṭha maw a ṭha ko sinan bawipa tel lo rum cu ti i uah parlor ruam kai si lai ca next generation ah rawhralnak si cang kha ruangah khan mu na rumnak le kan fimnak hna hi bochan awk tlak an tlak taktak lo zeicah ti si ahcun na nunnak hi nikha zong sauter kho hlei lo na samfang tangtla mi zong a bunh kho lo Na nunnak kum 60 si dingmi kha kum 80 zong a phakter khawh lo caah bochan awk an tlak lo ka tinak si. Kan no lio te ah ka nu nih thong 30 te a zin a rak ka sei 90 lio 90 kum lio khan lungle ka khual ka rak tlawng ve cu. Tidim pa pakhat miṭha ngai si cu pa nih cun kei cu mu ti khual ka tlawn ah ka pum vennak dingah tangka hi kai ken lengmang a ti. Ta chalei pawng ah accident kan tong lam thlak kan tla i kan hawipa pakhat a thi mu keimah ka tai tang motor nih a ka denh tikah ka chuak kho lo i a fak tuk tikah aho tal luatmi nan um maw tiah ka au ti Hong ka bawm law rannak hong ka zuan hnawh a fak tuk ka celh ti lo ka ti tikah ka tangka kai ve mi cu ka pawng te ril ko ti. Ka tangka nih zeihmanh a ka bawm kho lo ee ti cu ka lung chung an pengmi si ka. Cucaah cun kan rumnak kan fimnak hi a herhnak le hmannak ai dang nain mu bochan awk an tlak kho taktak lo. Pathian dah ti lo bochan ding um lo. Dingfel bak mi si kha kan i zuam lai kha. Cu hnu ah hika na chim ṭhanmi zeidah chim? Miding mi nih cun dinnak theitlai kha an ei ti. Dinnak tuahnak nih miding cu a ven hna ti. Phungthluk bia ngan 13 relnak pahnih ah miding mi nih dinnak theitlai kha tampi in thluachuah an ei. Dinnak nih khan a ven hna ti. Hi zong ka van lanhtak lai sau tuk sul lai ca sau tuk sul lai. Dinnak le zaangfahnak zulh aa zuammi nih cun a ti nunnak le upatnak a hmuh lai. Dinnak le dinnak kha kawl tikah i zuam hau ti si. Phungthluk bia ngan 16 relnak pasi zong ah mu eh salah salah 21nak ah phungthluk bia ngan 16 relnak 21 ah dinnak le zaangfahnak zulh aa zuammi nih nunnak le upatnak a hmuh lai tiah kan cawnpiak. Kha Hika zawn ah hin mu miṭha nih thla an cam tikah Bawipa nih a ngaihpiak hna. Sihmanhsehlaw miṭhalo cu zei a rel hna lo ti. Thaizing ah thlacam kong kan cawn te lai. Miding fel Bawipa nawl ngaimi Bawipa a dawt tukmi hna cu tawi prek te thla kan cam ah kan lih lengmang. Biaṭhalo chim mang duh paoh um pahmi pawl khi cu thla an cammi a tam tuk a tlawm pa ti lawng lih hna cu kha. Salm 34 relnak 17 ahcun Salm 34 relnak 17 ah miding mi nih Bawipa kha nau i an bia ngaih piak hna ti. Kan fale chim ngai tuk nih papa a kan ti a thlum kho tuk. A kan halmi khi pek lo kan celh bak lo. Fa chim ngai lo a kan tuk matak pawl nih kan ka pa van ti na lau cang ko lai cu. A lennak hmun in ka pa ti um zeitak tuah hi ko lai. Kha bantuk si ve cu kha piangthar mi ding mi Bawipa cun ka fa nih a kauh cang. Lih a duh tuk cu si lo maw? Cu ruang cun pei Isaiah 51 zongah 51 relnak pakhat nan au na aw thei ding ka hna chit lo ti. Kan theih hna lonak cu nan sual tuk ti si ko. Kha miṭhalo mi hna raithawinak cu ti sau tuk sulai zong ka van kaltak lai mu. Miding mi cu an i lawm lai. An caah thil aa rem thliahmah ko lai. An ṭuan man kha an i lawmhpi lai, sihmanhsehlaw miṭhalo cu an lo ko cang. An tuahmi cu an cungah lehrulh an si lai ti. Isaiah sawm Isaiah a ngan pathum relnak pahra miding mi cu ti an dinfel man thluachuah an co tikah an i lawm cuahmah lai. An caah thil ai rem thliahmah ko lai ti. Sihmanhsehlaw miṭhalo cu an lo cang. An tuahmi kha an cungah lehrulh an si lai. Lehrulh lehrulh lo hmanh kan thei lo ka ti kha. Cu hnu ah hika hin mu Job a ngan pariat relnak panga Job a ngan pariat relnak panga Pathian kha na kawl i lianngan bik kha na kawl i ti kha Pathian pennak timi kan kawl tikah a kawltu nangmah le keimah kan biapi tuk cu mu. Pathian kha kan kawl i lianngan bik kha kan kawl i ti. Nangmah cu na thian i na din ahcun ti. A kawltu nangmah kha pianthar tiang lawng, Pathian aw thei tiang lawng, Pathian rianṭuanmi fale khuaong tong lomi tam tuk hi na hmu ko lo maw? Piangthar fale a rawkmi tam tuk na hmu ko lo maw? American ram ah pastor fa man dawk kan upat tuk hna an fale biakinn phak duh lomi an tor hi na hmu ko lo maw? Evangelist fale zong a rawkmi kan hmu an tam tuk na hmu ko lo maw? Zeiruangah kan dingfel lo tuk. A kawltu nangmah le keimah kha miding fel bak sual hua bak na si ahcun ti na caah ai hlau hrim an zoh sawh lai lo ti cu. Ai hlau hrimhrim lai zeiti a dingmi nai tinhmi cu a tlinter lai. Vancung pennak a pemi nih zeitik hmanh ah minung pakhat ngaihchia zong kan duh lo. Thil ṭhalo zong kan duh lo. Kan i tinhmi cu ai rawkmi rep, chungkhar bawm, ai rawkmi rep, nu le va karlak rep, Khrihfabu rep dih. Thluachuah mu ko lomi hmuhter a ṭhami lawngte kan i timh caah hi tluk phungchim thiam lomi hmangin minung a relrel cawlo nun a vialte rep dih cu. A dingmi nai tinhmi cu a tlinter lai. Kanmah nih kan tlinter kho lo. Miding mi a kan neitu Bawipa nih a tlinter. Cun naa thawknak cu hme te hmanh selaw numei fa ngakṭah fa mirang thiam lo mirang holh thiam lo fa te na si zongah Pathian nih naa thawknak hme hmanh selaw Na fale chan ah zungṭhu bawi, mirang holh in uktu bawi. Nangmah le keimah chan ah kanmah level in thluachuah kan hmu lai. Kan fale hi mirang holh ah mirang bantuk. Anmah pawl Bawipa nih a van cawi hna tikah cun kha an mui ah le Asian Laimi an level ah mirang nak sang deuhmi pawl nai thoknak hme te man so next second third generation ah cun van ah kan cawi hna lai. Cucu ho bia Bawipa bia. Mirang holh ka thiam duh ti lo ti duh hlah. Kan thiam cio ṭung lo. Keimah hi mu mirang holh ka khat zong phung ka chim kho lo, thla zong cam kho lo. Asan kan family zohkhenhnak pawl homoni bawmh ka hau ve lo. Ka ral ṭha mu le zei tluk cathiam mi zong khi vangar zong ka nei ve ti lo cu. Cu tluk zeihmanh a si lomi cu zei zei ti bantuk kan si khawh. Bawipa nih pei ai toidormi cu kan cawisan hna lai. Pathian mai toidor tein um ko lo kan cawi hna lai ti kho. Miding mi cu nai thoknak hme te hmanh selaw amasa ah amasa ah zeitin lai sathanak zong a tuan ko law na fale an in cawm ken dih te lai i milian ngan ah kan ser te hna lai. Ho bia a si Bawipa bia mi zei piangthar miding Bawipa nawl ngai mi mi toidor pawl. Nai thoknak te hme te lai, mi ngan kan ser lai. Joseph a unau nih nehsawh bikmi Egypt ram uktu le Israel phun 12 cawmtu. Keimah mihrut pa Laimi vialte cawnpiaktu ve. Zeruang dah evangelist zong kum li nga ruk kan ṭuan ah kan tlak lengmang. Eh, kan i phorhlaw tuk te, ngah lu te. Tar tiang in pei ṭuan hauh lai cu ka ti lengmang si. Cucaah Jesuh nih thil ci vialte lakah an ṭam fe bik, hme bik te ci ti. A hong ṭhan tikah kan chim cang ka toidor ah kan ṭhang lai, ngaihthiam nun ah, a nawl ngeih ah, dinnak ah, pekchanhnak ah, a kan daw lomi dawtnak ah, cathiang rel rol rol kan ṭhan tikah cun zei santlai lo timi ti kha a van kan cawi lai i nanmah kanmah level in inn ṭha lo ṭha tang te kan um lai, lungre thei lo tein kan um lai, kan fale an ṭhang lai, Bawipa nih a kan hmuh dih, thluachuah a pek hna lai. Evangelist minthang Bawipa nih chuahter khawh hna, pastor minthang a chuahter hna lai. Cun zungṭhu uktu bawi le company pa in a chuahter hna lai i cu bantuk si awk ah cun Pathian nih American a kan phaktermi si. Kan duh paoh in um ding kan si lo. Cucaah hika kan chim bantuk khan Paul nih a chimmi cu kanmah ralvennak ca siseh, raldohnak ca siseh kan hmanmi cu dinnak a si ee ti cun Pathian pennak cu ti ei le din menmen a si lo, Thiang Thlarau pekmi dinnak a ti. Cucaah dinnak kha rawl ṭam te hal bantuk ṭam halmi cu lunglawmmi nan si, mi thluachuak nan si, nan lungthli tum nan khin lai ee tiah kan cawnpiak. Zeiruang ah hin dah mi piangthar i khua awng kan ton khawh hnga lo? Zeiruang dah kan chan a tawi lengmang? Zeiruang kan zawt lengmang? Zeiruang fasual kan nei? A ruang pei um cu. Zeiruang dah pastor fa hna khi thluachuah an co tuk? A ruang pei um ve cu si lo maw? Thil hi a ruang lo in Pathian zeihmanh tuah bal lo. Nu le pa tuahsernak ṭhalo tukmi mah lawng nih zun silo fale zong nih zun ve si cu. Kha ruang ah caan rem si le pipu chiatsernak chahnak zong kha kan nei ti lai. Tuchun ah kan cawnmi hi a nungmi Pathian a bia neitu Pathian nih Pathian dawtmi Khrihfabu caah zungzal caan thluachuahnak kan pek piak ko seh.